te tataro. N te ingabong aio, ti a tia te tia tei ae karineaki temanna, te tia tei ae karineaki mai Arorae, Honourable Nitiitaaka, ko kairira n te taromauri n te ingabong aio. Tamara man te mwaaka, ti neboiko, ti katituaraoiko n aon tamaroan te ingabong aio. Ngaia aika ti a bane ni manga kona n roko n te tai aio, ti kakaitauko te Atua ibukin am tangira ao am kakawaki nakoira n te marina nako. Ti kaitauko ibukin abara ae Kiribati, ko a tia ni kawakinna man taian kanganga ao aron riki tabeua ake ti na kona iai n aekaki nako. Ti kaitauko ibukin ara auti n tei ae moan bain tamaroa are ko a tia ni kataua naba ibukin abara ae Kiribati. Ti kaitauko ibukiia taan tararua ke ara rita n ara tautaeka, ara Beretitenti, Minita, ara Speaker, ao ngaira ni kabaneia. Ti kaitauko ibukin teimatoan am tangira ao am kakawaki nakoira n taman nako. Te tai aio e nang waaki nako te waaki kanoan te auti n tei n te ingabong aio. Ao ti butiia Tamneim ae mwaaka bwa ko na raonira ao mani marae iroura n taai nako. Tera ake a na kona n taekinaki n uotaki n te ingabong aio, a na kona n riki ao ni manena nakon abara ae Kiribati, ao ni bwaina te tangira, ni manena n taai n tamarina nako. Ti aonga ni kona ni karaoa tabera ae moan tamaroa ibukin abara ae Kiribati. Ao karikira bwa ngaira ara aoa aika tamaroa, taira ao mwaanera i nanon ara auti n tei aio. Mena iroum ao karua Tamneim ae mwaaka bwa e na mena iroura i nanon ara moan tai ni karokoa tokin aio. Aikai ara tataro ti nakoim n aran Natim ae Iesu Kristo. Amen. Ao ti a uaia ni boti bwanaara ni tataro n aron are ti bane n ataia. Ao e kangai taekana: Tamara are i karawa, e na tabuaki aram, e na roko ueam, e na tauaki am taeka i aonnaba, n ai aron tauana i karawa. Ko na anganira karara ae ti a tau iai n te bong aei. Kabwarai ara bure, taani bure ngaira. Kai ti kairira nakon te kaririaki, ko na kamaiuira man te buakaka, bwa am bwai te uea ao te neboaki n aki toki. Amen. Katanoata mairoun te Speaker. Ko rabwa te Clerk. Ao iai tabeua au kanga, tao ti au kanga au rongorongo n iraorao nakoimi taan tei aika kam karineaki ibukin nakoraoin waakin ami auti n tei. Ao bon te moan bwai bon mai aon te naan titiraki, ngkana kam titiraki, N na bubuti riki, ti kam a bon titiraki naba i aon te bwai are kam tangiria ao kam rarei, kam aki rangi n tobitiia nako. E aonga n are butimwaaka naba ami titiraki. Ao te kaeka naba mairouia minita, N na bubutingkami naba minita bwa ngkana kam kaeka, kam a boni kaeka naba nakon are, n aekakin aron ami rule ae 32 are an answer shall be relevant to the question, ke? E na riai n rarei ni kaeka raoi te titiraki ami kaeka. Ngaia are anne te moan, te kauoua. Au bubuti naba nakoimi ibukin tarakin riki ami tua are Rule 41(5). Ngke ngai I noria ngkai bwa ngai I kuri n rangi n rarei, kam a kuri n rangi n aki tatabeakina ami rule anne are atongan aran temanna te aomata. Anne bon te taekina Rule 41(5), a member shall, wherever possible, avoid referring to one other member by name or any person by name. I a bubutingkami kam aki riki n rarei, nora riki ami tua anne, te ioka. Are imwina are te rule 42(2), are te point of order. Are anne ti na bubuti te point of order, bon ti te point of order ko na rarei, ko na ti taekina te bwai are e kabureaki iai te bwai are ko taekinna, ke tao e aki oota te bwai are ko taekinna, ko ti kataia ni kaetia, ke? Ao iai te point of order naba are teuana are ngkana ko na point of order ko na riai ni kotea te tua are rarei, are ko ko taku bwa e uruakaki iroun te tia tei are e taetae. Anne ngkanne are ti ngkana e taetae te tia tei ke tao whoever are e taetae, te Beretitenti ke tao te Minita ke tao antai, ao ngkana kam na waeia, ao kam na atonga ami tua, ke tao e urua te tua aio bwa arei, ke e na bubuti riki bwa e aonga n arei, e aonga n arei bwa N na karaoia ami auti n tei aio. Ao are te 147(7) naba ke, are ngkana ko a tia n taetae iaon te rarei, n aron are I taekinna mai mwaina ke. Ao ngkanne are 48(1), N na ti kauringingkami naba n are 48(1) ke, are ngkana ko rangi n taekina te bwai ae aki rarei, e a bon aki, kanga e a bon aki bo maongina ma te maroro are e maroroakinaki, ke tao ko rangi n okioki. E a okioki rake, e a bon tia n nako te point anne, ao ngke are ko okiria naba, are ko okiria naba ke, are e tabuaki naba anne, n ami tua naba anne 48(1) anne ke. Ma noria ami tua akanne taan tei ae kam karineaki. I aki tangiria ni kan rarei, ni kan wawaingkami ngkana kam a taetae ni kawai, ni kataia n aki kan eki nakoingkami, ma ngkana kam a bon rangi ni biri nako man aikai, ngaia are n tabetai I a manga bon butiingkami bwa kam na rarei, kam na okiri raoi n ami maroro. Kam rabwa kaain te Maneaba ni Maungatabu. Ti a nako n aroia. Manga rinanon ana kanoa te tautaeka mairoun His Excellency te Beretitenti. Te Beretitenti, Excellency Taneti Maamau. Ko rabwa te Speaker ae ko karineaki. Ao imwain ae I kanakoa kanoan ara kaoti n onoono ibukin te ingabong aei, riki te motion ke te kaoti ibukin Bwatetua ni Kaetieti 31, roki 1, e na taonaki ao ni kariaiakaki katean komete, te komete ae teimatoa. Ao e koaua te Te Beretitenti, te Revised Order of Government Business, taiaoka. Ngaia, a bon tiku ane kanoan te katebong aei ane te Kaabong, a tiku bira akana 2. Ti te bitaki ngkanne karinan te kaoti n aron ane te moani kaoti bwa te tua ni kaetieti 37 e na taonaki ao ni kariaiakaki katean te komete ae teimatoa. Te kauoua ni kaoti, te kaoti ibukin katean te komete ae teimatoa iaon katamaroan te waaki n reirei man kamatebwaian bwaai aika a kona n rota aron reken te kabwaia irouia ataein te reirei. Te kateniua ni kaoti, te kaoti ibukin katean te komete iaon te reitaki ke te itoman n te mwamwananga i aan taari i marenan abamwakoro. Ao te kaaua ni kaoti, te kaoti ibukin katean te komete ae teimatoa iaon kamatebwaian ao tarakin aia ribooti komete n te Maneaba ni Maungatabu. Ao ti tabon ti kanoan te Kaabong anne. Ae iai tera bitakina. Ao I kabwara burin are mai mwaina bwa I a taku bwa N nang tabeka te kaoti ma te onoono nakon te bitaki ni kanoan te bong aei. Ko rabwa. Ko rabwa te Beretitenti. Iai am point of order, te Leader n te Kaitara? Ko rabwa te Speaker, ti kaitaua te Beretitenti n ana kaongora kanoan ngkai te bong aei ao ti kan titiraki bwa kanga iai te naan kaoti ni kakubanako naba aika toka ngkai are a aki notice. Ke, ao ti kan titirakina te Beretitenti bwa bukin tera ngkai a aki kaman katokaki bwa e na reke ara tai ngaira taan tei rinanon te naan kaoti aikai ao ni katauraoira imwain ae tabekaki. Ao ngkai a nang tabekaki n te bong aei, a bon tibwa roko ara order paper n te bong aei n te moaningabong. Ngaia anne ti kan titiraki, tera bukina bwa are e nang kakawaki naba ae e na matata bwa tao bwaai aikai a nang katabeaki ae ngkana a aki ngkai kateaki ao e na takabuanibwai ae bubura. Ao ti na bubuti taiaoka, e nang kakawaki ae ti na e na matata, ao e na matata naba Kiribati iaon tera, ibukin karinan kaoti aika kakubanako ae a aki notice n kanoan kaina bong te tautaeka ae e nang kanakoa naba n te bong aei. Ko rabwa. Beretitenti, iai kaekaan anne iroum? E rabwa te kanga n aron otau, ti bon kanakoa ara kanga ara notice nakon te Maneaba ni Maungatabu. Ma ngkana tao e aki nako n te tai ae e rang, tao e na rang maan ma iai te mwakuri ae e karaoaki, e kanakoaki te notice nakon te Maneaba ni Maungatabu. Ao tao ngaia ae kariaia katokakina n te bong aei. Ngaia are aikai bwa kanga a bon ririki, ke a ririki n tabetai ngkana riki tao ngkana iai baika a katawe aika a noraki riaia bwa a na reitinako te waaki ke a na reita nako te mwakuri, akanne aika a kona, ke iango aika boou aika a kona ni manga karinaki, noran riaia bwa a kakawaki ibukin kabutan ana mwakuri te Auti ni Maungatabu ao tibwangara bwa taan tei ngaira n tobwa ao ni karababaa ara taratara ibukiia ara botannaomata inanon te tai teuana, inanon te tai teuana riki ngkai e korakora bibitakin te aonnaba ao e kakawaki naba ara botannaomata bwa a na atai baikara baika a riai ni kona riki ni karakaki tobwakiia ke tao ni kaitarai naba kanganga aika a kona n rotaki iai. Ngaia are akanne aika ti karautaeka nakon te Leader n te Kaitara, akanne kanga ti bon karaoa aron are ti kanakoa. Ma ngkana tao e aki tau te tai n aron ane tao e kotoia bwa e aera ngkai e aki kaman karaoaki, ao kabwarabwarakin bukina akanne. E aki boou te katei komete. E aki boou. Anne bon taben ao inaomatan te auti n tei aei. Ao riki bon taben te tautaeka are e tei n te tai teuana ma te tai teuana n tarai itera ake e na kona riki n reitinako tobwakiia ana botannaomata. Ao riki ngkana iai kanga te naan new challenges ke aika tao te global economy e rang bitaki n aron ngkai, taai aikai taai ni kakaewenako are a rawata kanganga n te aonnaba. Ao ti riai naba Kiribati ao ana auti n tei Kiribati ni mwaing ma te bitaki aikai ke n taraia naba bwa e na korakora te mwengaraoi ao te rau iaon abara Kiribati. Ao tao akanne kabwarabwara aika aki mototo ni kaineti ma kanoan te tabeka n te ingabong aei. Ko rabwa te Speaker. Ae ko rabwa te Beretitenti. Ae te Leader riki n te Kaitara. Ko rabwa te Speaker, tao manga te titiraki nakon am aobiti te Speaker bwa kanga ti tabo ma ana kaeka te Beretitenti, tao bon koro tain aia kaoti aikai. Ao are n ara tua, tenibong imwain ae e tabekaki ae e na riai ni kaman buti taekan te kaoti. Ao ngkai ti noria bwa are nanona e na bon taona te tua anne, ae nanona e bon aki koro taina ma tao ti iai ngaira ae ti na bubuti naba nakon am aobiti bwa kanga arona bwa tao a kaman roko naba inanon bain am aobiti ao e nang kakawaki bwa a na moantaai naba n roko iroura ngaira taan tei taiaoka. Ko rabwa. Ko rabwa te Leader n te Kaitara. Ti a maroroakinna naba au koraki tera ana te baeriki ngkai. Ao ti nang waaki, e aonga n aera arei, e aonga n ae e waaki te waaki ke, aia te Clerk. Tai buranakin taiani beba mairoun te Speaker, iaon ana ribooti te Leadership Commission 2025, beba nambwa 46 kairara 26. Ana ribooti te Auditor General iaon te Government of Kiribati Annual Account ibukin te ririki 31 n Ritembwa 2024, mwakoro 1, beba nambwa 47 kairara 26. Ana ribooti te Auditor General iaon te Government of Kiribati Annual Account ibukin te ririki are toki 31 n Ritembwa 2024, mwakoro 2, beba nambwa 48 kairara 26. Ana ribooti te Auditor General iaon ana account Butaritari Island Council Financial Statement ibukin te ririki are toki 2022 nakon 2023, beba nambwa 49 kairara 26. Ana ribooti te Auditor General iaon ana account Butaritari Island Council Financial Statement ibukin te ririki are toki 2024, beba nambwa 50 kairara 26. Ana ribooti te Auditor General iaon ana account Aranuka Island Council Financial Statement ibukin te ririki are toki 2022 nakon 2023, beba nambwa 5-26. Ana ribooti te Auditor General iaon ana account ara Nomuka Island Council financial statement ibukin te ririki are toki 2024, beba nambwa 5-26. Ana ribooti te Auditor General iaon ana account Tabiteuea Meang Island Council financial statement ibukin te ririki are toki 2022 nakon 2023, beba nambwa 5-26. Ana ribooti te Auditor General iaon ana account Tabiteuea Meang Island Council financial statement ibukin te ririki are toki 2024, beba nambwa 55-26. Ana ribooti te Auditor General iaon ana account Onotoa Island Council financial statement ibukin te ririki are toki 2023, beba nambwa 5-26. Ana ribooti te Auditor General iaon ana account Onotoa Island Council financial statement ibukin te ririki are toki 2024, beba nambwa 6-26. Ana ribooti te Auditor General iaon ana account Nikunau Island Council financial statement ibukin te ririki 2022 nakon 2023, beba nambwa 7-26. Ana ribooti te Auditor General iaon ana account Nikunau Island Council financial statement ibukin te ririki are toki 2024, beba nambwa 8-26. Mairoun His Excellency te Beretitenti, iaon ana appointment te Electoral Commission, beba nambwa 9-26. Mairoun te Kauoman ni Beretitenti, iaon te Revenue Equalization Reserve Fund Annual Report 2025, beba nambwa 60-26. Ko matenakin te bira. Ko rabwa te Clerk, I a butiia te Sergeant bwa e na karuoa rikaaki ara ambo aio. Ko rabwa Sergeant, ao ngkanne ti a nakon ara, e a komete ngkai ara auti, ao ti a nakon ara bira anne, bwa ngke mwakorona akana tei akanne, 1, 2, 3, ti a nakon nambwa, ti a nakon 3, are te schedule. Ao ngkanne I noria bwa iai ana onoono te Leader n te Kaitara, Honourable Teshiria Lambourne. Ko rabwa te Speaker. Ao ti a nakon are 3 are te schedule. Ao iai ara onoono akana tenua nakon te schedule. Are n te karinan anne te kauoua are te column 2. Ao n te moan rain ane e irekereke ma te local contribution to development fund, are te code 2821662. Ao ti kan onea te ware ane e tei ngkanne i aan column 2, ane 7,392,253 te tara, nakon te ware ae 2,392,234 te tara. Te kauoua, I a kabwarabwara moa te onoono, I a kanakoa naba kabwarabwarana. Te kauoua n onoono e irekereke ma te botannaomata, te total amount, i aan naba te column 2, ao te ware ane e tei ngkai i aan te botannaomata, 11,839,445 tara. Ao ti kan onea te ware aei nakon te ware ae 6,339,445 te tara. Te katenua, i aan naba te column anne are te botannaomata, are e kainnanoa kareiakana man te Mwaneaba ni Maungatabu are e na appropriated. Ao ngkanne ti kan onea te ware ane 11,367,727 tara, Ma te ware ae 6 te mirion, 367,797 te tara. Te naan onoono aikai te Speaker, a irekereke ma kanoan ara maroro ni moan warekan te biira aei iaon boon te Embraer are 5 te mirion ae ti tangiria bwa e na kanakoaki. Ma ti a kariaiakaki bwa ti na kanakoa ni kabane te ware bwa ti na aki kona ni kamauna kanoan te biira. Ngaia are ti katikua teuana te tara ao ti kanakoa 4.9 te mirion ni boon te Embraer anne. Ao aei bukina are I taku bwa e nang matata bwa are aei kanoan ana rata ao ana berita raoraora Tiaina ke ibukin ae ngaia e na kabooa ara wanikiba are te kauoua. Ao ti ongora naba n ana kabwarabwara te tautaeka, e taku bwa e na boni kabooa ma e na rimwi boona. Ke ma are aei ngke ti maroroakina te biira aei ao e aki nang matata bwa ti a bon mabonea te bwai bwa e na roko ke e na aki. Ao aei ngaia e a rin bwa te contingency warrant. Bwa i aan naba ae e mena i aan te maintenance. Ao i aan te maintenance ao e a kabonganaki te bridge financing bwa are e na oki mwin te mwane are e aki naba, e a kabonganaki aei. Ngaia are ti tangiria bwa e na kanakoaki bwa e na bon riai ni kabooaki man ana mwane Tiaina are e na riai ni karokoa. Ngaia anne ara onoono n aon tenua, kanakoan te ware are 5 te mirion n oneaki mwina n 1 te tara. Ao anne ngkanne tao e na noraoi iai ara tua iaon te onoono n ana katau mwane te tautaeka. Ao anne bukina I taku bwa e matata, ti a bubuti tabekan ara onoono iaon ana kibu tenua te manga katau mwane, te biira ni manga katau mwane. Ko rabwa. Ko rabwa te Leader n te Kaitara. Te Beretitenti, antai ae na kaeka, te Minita n te mwamwananga, Honourable Alexander Teabo. Ko rabwa Tia Babaire, e rabwa te Leader n te Kaitara n aron tabekan ana onoono aei. E teretere bwa e mwaneweia bwa e na kanakoaki te ware are te Embraer arei. Ke? Ao ibukina are e taekinaki bwa e na kaboa Tiaina. Ke? Te bwai ae rangi n teretere bwa te Embraer are karikirake te tautaeka ae tauraoi Tiaina ni boutokaira iai. Ke? Te bwai ae kanga I kan katerea bwa are aio te mwane ae ti a tia ni kanakoaki i aan are te contingency warrant aei, ke? Ae ti a tia ni kanakoa. Ke? Ao oina raoi bwa e kangai bwa te kabuoaki n te Embraer aika uoua aikai a karaoaki n te boraraoi 2018. Ao iai te payment ae kanga e karaoaki, Tia Babaire. Ke? Ao a tia n otiboia n te moan tai, Tia Babaire, ma iai naba n te boraraoi anne te escalation price are e na kona ni happen. Ke? Ao anne. Ngaia are bukina bwa bon akea, ngke e a roko n te final te tai are ti nang kabooi, Tia Babaire. Anne, iai naba te tai are ti nang riai n anaa te Embraer aei, te cutting off, te date are kanga te final date ae ti na riai n anaa, ngaia are e bairaki i aan ara boraraoi nakoira. Aio kam na anaia, kam na, ke? Ao ti a tia ni karaoia, ao ti a manga tia ni bwa iai manga baika ti manga tangiria bwa a aki raoiroi, a aki, ke? Ao ngaia anne, Tia Babaire, are ngaia e kona n ra, e kona n are ngke e roko n te tai arei, ao e na bae iai te raka. Ao anne are iai te escalation price naba n te boraraoi arei. Ae ngaia are e a kaea nanon te raka arei. Ma ngke e reke iroura, Tia Babaire, ao are iai te boo are e a tia n tei iroura, Tia Babaire, bon te moan tai arei. Ke? Ao e a tia n ataia Tiaina, ao e a tia ni karo, ngkana e taekinna, e a tia ni karokoa iteran boona Tiaina. Ke? Bwa are a ataia. Ke? Ao ngkanne e a taninga are e nang anai te file are ti nang nakon anaia, ao e a roko te cost arei, Tia Babaire, ao e a raka iaon arei, Tia Babaire. Ma ti na uringa naba bwa are te Tiaina, are iai naba ana financial year, Tia Babaire. Ke? Ao ngaira ti na kaea ara tai ae ti na anai iai. Ao ngkana ti a kanaa tao kiba, Tia Babaire, ao ti na waste te mirion are e a tia ni kabwakaki are te maiu, are e a tia ni kabwakaki are iteran boon teuana kiba ngkoa n te moan tai. Ke? Ao anne ngkanne te bwai ae ti, ao ngkana ti a karaoia n te date are ti na riai n anai iai, are ti a tia ni manga boraraoiakina. Imwin ononona, Tia Babaire, e a roko ara file n te, ngai, kam na anai n te tai arei, ae ngaia ti a nang kakio, ke? Ao anne bukina are e a tangira te tautaeka bwa ti a riai ni katabea. Ti a riai bwa are ana karikirake aio, Tia Babaire, ae ti nang riai ni bon nanoia bwa ti nang kakoro nanona, Tia Babaire. Ke? Ao ngkai te bwai ae ti taraia ngkai, ibukina bwa Tiaina. Ke? Ma Tiaina e boutokaira nakon ara karikirake aei n ara te kanganga n aron ae I taekinna anne. Ke, iai bitakin te boo, bwa e bon rarawa bitaki te boo. Ke, are man ngkai, ke, te ririki are karaoaki ara kauoman ni kibaia, ngaia e bitaki boona iai Tia Babaire. Ke, ao ngaia anne bukina ae ti a tuanga tautaeka bwa ngkai ti a tia ni karokoa bwa nakon Tiaina, ma e na take time anne Tia Babaire, e na aki kakioa ara te cut off date are ti na riai n anaa te bwai arei Tia Babaire. Ke, ao anne bukina are ti taku bwa ti a totokoa te unununa aei bukina bwa e a bon tia aron aei, ao aio ae e na kakoroa ara kantaninga ae ara karikirake, ae ti boni bane n ataia ae te Embraer ae ngaia e na katoka ara kanganga Tia Babaire, ae ti mwakuria ngkai Tia Babaire. Ngaia are ti a totokoa te unununa aei Tia Babaire. Ai anne bukina e a tia ni wene, ao e kakioa te tai ae ti riai ni kabaeaki, ti kabaeaki iai n te boraraoi Tia Babaire. E rabwa. Ae I nora am taura te tia tei temanna ae ko karineaki mai Tabiteuea Meang, Honourable Tara Kabutabinga. Ko rabwa Honourable Speaker, akana ti ko kariaia akana ti na ti reita aron te onoono, tao bon te kamatata iaon te onoono aei bwa are n totara 5 te mirion e a tia ni kabonganaki. Ao ngkana e rangi manga butaki, bwa e rangi butaki bwa kanoan te manga katau mwane aio, nanona e aki rinanon te tua kabonganakina. Ngaia kanga ti bon titiraki bwa tera raoi nanon te, tera. I taku bwa kabanean angaraoina n aron ae kanga otara, n aron are e a tia ni kabwarabwaraki n te moan warekan te bira. Ngkana e na kaokia Tiaina, ti kabongana moa ara mwane bwa are e oki ao e a manga kaokia. Kanga nanona ngkana e a kabonganaki ngkai, ngkana e rangi butaki ngkai, nanona e a bure kabonganakin te mwane aio, e aki authorize, e aki kabwataki, ngkana e a kabwataki bwa kanoan te, nanona kanga taraan ae e na iai te kangai, kanga ti a manga minotaki n aron anne te, kanga ngaira n otara, e tikiraoi e a kabonganaki bwa are e na bon roko te mwane, iai ana deadline tao te Air Kiribati anne ke tao te tautaeka anne ae kaea. Ma kabanean angaraoina anne kanga anne bon ti te titiraki iaon te onoono are iaon boon te Embraer kanga e na aki, kanga e a manga mino nanora iai ngkanne kanga e na aki rangi ni bo ma aongina te onoono aio te Speaker. Ko rabwa. Ko rabwa te tia tei. Ara tia maroro imwina te tia tei ae karineaki temanna mai Nonouti, Honourable Ieremia Tabai. Tia Babaire, ti na katuruturua otara Tia Babaire. E na kaboa te wanikiba Tiaina, the second one. Ti a mimi ngkai Tia Babaire bwa ngaia e aki koro boona. Ma ti a kakoroa moa bwa e tuai n tauraoi Tia Babaire, e riai n tia n tauraoi Tiaina. Te tautaeka tera ae riki? Ngke? Tera ae riki? Manga rakan boon te wanikiba. E riai ni karaoaki te boraraoi ae Tiaina naba ae na kaboa. Bwa anne ami berita. Anne kam taekina irouia kaain Kiribati bwa e na kaboa Tiaina. Ao ngkana arona bwa e aki bati aio, katikua bwa unauthorized expenditure Tia Babaire. Ngkana ngaia anne. Katikua bwa unauthorized. Ti tuangaki ngkai bwa e na kaboaki iroun Tiaina, ao ti a manga kakoroa. Aki weweaki kaain Kiribati Tia Babaire, kabwara bwa e aki weweaki Tia Babaire, a mwamwanaki Tia Babaire, Tia Babaire. Ao ti aki ataia bwa e na oki, e ngae ngkana e na oki Tia Babaire, ma ti aki riai n tia ni kabongana ara mwane iaon te bwai ae te tautaeka bwa e na kaboa Tiaina. Ao Tiaina e taku bwa e na karekea. Ao anne bukin rokon Tiaina ikai Tia Babaire. Tia Babaire. Ai kanganga te mwamwanaa aio ae waakinaki iroun te tautaeka aio. Ti kantaninga Tiaina bwa e na kakoroa. Ao ti kanakoa te amount aio unauthorized expenditure Tia Babaire. Akea te kanganga. Ao a na boni kaekaia te tautaeka n tai are roko taina. Ko rabwa te tia tei. Aia, ko na point of order. Iai, ko meaki am bwanaa ke, aia, te Minita. Tia Babaire, point of order n arei Tia Babaire, are te auti n tei aei ae na bairea ana mwane Kiribati. E a wene ikai ana aono bwa are e baire te auti n tei ao anne ngaia ae na baireia. Tiaki n ae kanga n tuangina bwa ti na kamauna. Ma ti a noria n tokin te tai Tia Babaire. Ao ti totokoa aia kaotia Tia Babaire. Ko rabwa te Minita. Are kanga ruling riki are ami point of order ke te, ao are bon, aia, te Minita ibukin te Kamwakuri ao Kakerakean te Korakora. Honourable Tekeeua Tarati. Ko rabwa te Speaker, ao kanga, koaua kanga ti bon taunako bwa are ngkai ti tau ma ti a manga rangi ni koaua, kangai te point of order aei, kanga te kabwarabwara te amendment aei, kanga e a manga rangi ni koakoa te principle, ke? Are I taku bwa aikai kanoan te debate n te principle. Bwa e aera ngkai, e aera ngkai e na tangiraki te mwaiti arei, ke? E aera Tiaina ae na aki kangai, ao e aera ngkai ti a manga bon anaa, ti tabo ma ti a manga okira ngkai te principle, ke? Ao I taku bwa ngkai ti a roko n te committee stage, ke? Ao tao a uota rake aia amendment, ma are e koaua, Ngkai e a manga oki naba te titiraki. E aera kam anga tiaki Tiaina ae kaboa bwa ai manga ngkami e a tia ni kabwarabwaraaki n te contract, bwa are anne kanoan te contract n te moan tai teuae te Speaker. Are iai te inflation are e a tia ni manga kaoti ibukin rikirakin boon bwaai. E nang kaomai n tientia anne teuae te tia babaire. Ngaia are bon akea anne n te contract, bon te wanikiba n te moan tai are e a tia n tiainaki. E a tia ni mwakoro i aon te beba. Ma are ngkai e a roko aio te additional bwa ibukin te inflation ni boon bwaai. N aron ae ti bane n ataia, akea kerake boon bwaai. Ngkana boni ngkai te kaa, 5 te ririki imwina ke 10 te ririki imwina, e na manga kerake. Ke? Ngaia are anne kanoan te manga katau mwane are e uotaki. Ko rabwa te Speaker. Ko rabwa te Minita. I a kaokia nakoim te Leader n te Kaitara, Honourable Desiree Lambourne. Ko rabwa te Speaker, I kaitauia taan maroro n ara onoono aei ao ti ongora ana totoko te tautaeka ibukin ara onoono aei. I taku bwa e bon kariaia naba bukin ara onoono aei bwa are e na aki man ara mwane ao ngaia e na bon oki mairoun Tiaina. Anne ara onoono. Ao tao ti kaekaan ana maroro te tia tei temanna ae karineaki mai Tabiteuea Meang. E bo ma ongina te onoono aei ngkana ko nora te tua 119, 109 roki 4. Ao e aki automatic ae ngkana e anga ana contingency warrant te Minita ao ti nang bon riai naba ni kariaia. Ngaia anne nanon te taeka are e na appropriated bwa ti na rinanona ikai. Ao ngaira ti aki kariaia. Ngaia anne bukin ara onoono bwa are ti aki kariaia are e karaoaki bwa e na riai n aki anaaki man ana mwane te botannaomata. Ao ti na ata katoto i aon te mwane n onobwai. Bwa bon titebo naba, titebo naba te kaeka. Are aei ana mwanena Tiaina ma e rimwi moa bwa ibukin are tao ana financial year ke tera. E aki uotaki mai, ao are ti uneakina, e aera e aki rin ikai te mwane n onobwai, te katau mwane ibukin te mwane n onobwai. Ao kabwarabwaraki nakoira bwa anne e na bon mwanen Tiaina ma ti kakaea moa angana n anai te nang bridge financing mwane tabeua. Ao ngkanne ti manga titiraki, ao e aera e aki karaoaki anne nakon aei? Ao ngkana e a rin te contingency warrant, anne ti tabo ma e a kamatoa te tautaeka bwa ai bon tibwangan Kiribati. Anne te bwai ae ti uneakinna ngaia ti tangiria bwa e na kamaunaki. Ao e taekinna te Minita ngke e kaeka n te maroro i aon te moan wareware. Ao e taekinna ti a maamaa ni push China. Ti a maamaa ni push China. Are nanona e a toki ana kona te tautaeka ngaia are e a okira te botannaomata bwa e nang manga kakoroa boon ana wanikiba are e a tia n anga nanona raoraora China bwa e na kaboa. Ao e a kaman bwa 2018. Ao i maanra, e aera e a kaman ataaki ae e a raka boona? E aera e a kaman uotakirakeaki nakon China tao n te ririki ae nako ke n are mai mwaina? Nanona ngkai ai bon tibwa ngkai naba ae e a karaoaki naba te babaire ao kaboan ae te raka ni boo ae 5 te mirion. Anne I taku bwa titiraki ae ngaia ngaira tabera taan tei bwa ti riai n titiraki. Ao ti aki titiraki bwa bukin ae China ke antai, ma are e a tia ni wene te boraraoi ao te berita ae e a tia n tanoata nakon Kiribati. Ao anne te bwai ae ti uneakinna, ti na keep te government accountable i aona. Bwa tera ana berita are e a tia n anganiia te botannaomata, ti araia bwa e na karaoia. Ma ngkana e na manga anganiia te botannaomata bwa a nang manga kakoroa boon aia wanikiba are ti a tia n taetaekinna bwa e na kaboa China, anne ngkanne tabera bwa ti na uneakinna ikai. Ngaia are ti aki kariaia kabonganaan ana mwane te botannaomata ae 5 te mirion. Ngaia ti a bubuti tabekan ara onoono anne te Speaker nakon are ko tangiria are te kibu 3 n te bira ibukin te manga katau mwane te kauoua. Ko rabwa te Speaker. Ko rabwa te Leader n te Kaitara. E a tia ni mwemwe te onoono n aron are e tabekia te Leader n te Kaitara. N na kanakoa te kaotinano iei, ma ake a butimwaea ke kangai eng, ake a aki ke kangai tiaki. Ake a butimwaea? Ake a aki? Nakoia ake a aki butimwaea, e totokoaki ngkanne anne. Ngkanne ti a nakon, ngkana iai riki aika kani maroro i aon te rabwata ni mwane anne, 2821622, anne Local Contribution to Development Fund, anne n te mwaiti ae 7,322,233 te tara. Aia, te tia tei ae karineaki temanna mai Nonouti, Honourable Ieremia Tabai. Tia Babaire, n te hera anne, ao I kan titiraki n te overseas scholarship. Ngkanne ti a roko n te Tia Babaire, te mwaiti ae 1.5 mirion kairuan te katau mwane, ke? Tera raoi bukin ae e a rangi ni bure ana katau mwane te tautaeka ibukiia ataei? Anne te moan titiraki, Tia Babaire. Ao I riki are imwina ao karaoa bwa N na karaoia. Ao te reduction aio, ao te aki koro aio, e affect aia study taian student, ao iraman ataei akanne, Tia Babaire, ae a aki bati ibukin ae bon aki tau aroia man tautaeka aio, Tia Babaire. Minita n te reirei, Honourable Ruateki Tekaiara. Ko rabwa Speaker. E common sense te bwai aei. Te moan titiraki common sense. E bibitaki teuare ikai man ana forecasting, man te forecasting ae ti kona n ataia bwa iraman ataei aika a na bati n te ririki are imwina. Ke, n te ririki aio, 100 tabun te raka, e kaan 200 te raka nakon te ririki ae nako. Ke, mwaitiia ataei, ao ngkanne e a bon kakerakera naba tera, te mwaiti. Ngaia ae kangai, e common sense aio, e bibitaki baikai, ke? Ti a katau mwane n ae nako iaon ara ware 2025. Ma ngke e a roko ataei aika bati 2026, e a raka. Ke? E rang common sense. Ko kona n titiraki ngkana e wanawana, ke? E rabwa. I nora am taura te tia tei ae karineaki temanna mai Kiritimati, Honourable Teriba Tabe. Ko rarabwa te Speaker, ao iai tabeua au titiraki ni kaineti ma anne te 802 anne contribution to development fund, man tao N na kanakoa teuana imwin teuana bwa e aonga n ae e mataata. Ao tao N na titiraki moa iaon anne te ware anne te 241 ao 21,000. 241,000 ao 21 te tara anne kaineti ma aia transport taian student. N na ti bubutiia te Minita are tabena bwa iraua raoi te bwati ae e na reke man te mwaiti ni mwane aio. Iraua boon teuana, ao boon aikai e include naba te freight ao te insurance, ao antai taian beneficiaries? E aonga n ae e boni mataata raoi. Iraua raoi te bwati ae reke man te mwaiti ni mwane anne? Iraua boon teuana, antai taian beneficiaries, antai abamwakoro aika a na reke irouia taian bwati akanne? Ao e rin kantokan bwati akanne ao aia insurance ao aia spare part ngkana a nikiraki n taian abamwakoro anne? Moa au titiraki iaon anne te ware anne 241,000 ao 21 te tara, ao iai riki au titiraki iaon akana imwina, ma tao I a katuka moa aio bwa e aonga n are bon teuana imwin teuana te Speaker ngkana ko kariaia. Ko rabwa. Te Minita n te reirei. Ko rabwa te Speaker. E tuai reke mwaitin, iai iroum, I aonga ni kakaea mwaitin boon teuana ma mwaitin te bwati ae reke n aio itiua. Itiua te bwati. Ke, itiua te bwati aika taian 26 seater, ke? Itiua te bwati. Tao ti a kona ni kamaiba iraua boon anne. Ana freight, n ikotaki ma ana freight, ao ana rariki, ke? Te tautaeka e ti exempt tera, te tax ao tera, te duty, ke? Ngkanne taian fee ibukin te kaotinako ma tera, ngkanne e taku bwa taben naba tera te supplier aio, ke? Ma akanne raoi botana itiua te bwati, iaon te boo anne, n ikotaki ma arora, iai ana spare part naba. Iai spare part aika a roko ma ngaia, ke? Iai spare part aika a roko ma ngaia, ao ana warranty teuana te ririki, ke? N ikotaki ma anne, ao antai aika a na benefit iai, n aron taekinna Kiritimati, ke? Butaritari, bon Tarawa, ke? Ao tao ti a manga noria aba tabeua ake a tia ni kabwaia taeka, tao mama naba ke? Ti a noria. Ma, e rabwa. E rabwa. Te tia tei riki ae karineaki mai Nonouti, Honourable Ieremia Tabai. Tia Babaire, nanona ngkanne ti tenua aba aika a na buti, ae a na reke abaoia. Ao ake imwina, Tia Babaire, tera aroia, kam a mwaninga taekaia, Tia Babaire? Bukin tera ae kam aki manga katau mwaneia naba n aeka naba aio, Tia Babaire? Te Minita. Ko rabwa te Tia Babaire, ko rabwa au koraki ae roko ma mwaitin boon teuana te bwati. 173,471 te 29 te 30-seater bus, ke? N ikotaki, n aki ikotaki ma ana ra, tao ikotaki ma ana ra, ana spare part ao arana, ke? Ibukiia kaain te Nonouti tao kaain aon naba are bon ti iraua bwa akana nikinana ngkanne are bon te truck, ke? Iai te truck ae I a tia n taekinna n te auti n tei aei, iraua au tai n taekinna n te auti n tei aei. Iai te truck are man te ADB, ke? Ae na roko naba imwain tokin te ririki aei, ke? Ao akanne ngkanne are a reke iai n tibwa n aon naba, n aron ae I taekinna ngkai, Marakei 5 ana bus man te truck arei, 5 ana truck. Ao tao ngke Marakei teuana, e a bane Nonouti iai, e a bane Nonouti iai. Ao bwa Nonouti ae e a tia naba n nako, ae ti kabooa n tokin te ririki, n ara mwane, ni kan ara mwane n te ririki ae nako. Ae e a tia n nako, e a tia n roko, e a tekateka i Nonouti tera, e a butibuti i Nonouti tera, te truck teuana. Ko rabwa. Aia, te tia tei ae karineaki mai Kiritimati, Honourable Tiribwatabe. Ko rabwa te Speaker. E na bure mwaiti au titiraki ma ngke I ongo iai naba tibwan Kiritimati, ao I a karabwarabwa naba nakon te Minita. Ko rabwa te Minita bwa a ongo kaain Kiritimati ae ngaia iai naba tibwaia te naan bus akanne. Ti buokan te titiraki te tia babaire, e a beka ngkanne are te ware are 1,451,292 te tara iaon te overseas scholarship. I na ti butiia te Minita bwa te ware aio ngkai e nang boni kakoaua bwa e na uotia ataein te reirei ni karokoa tokin te ririki ao n aki manga kakarekea irimwin bwakan aia mwane n aron kanga taiani kanganga ae ti nori ao tabetabekaki ao aika ti na tabeki naba n ara titiraki ma ngkana a reke kaekaia aikai ao ti aki tabeki ara titiraki bwa are a rau naba nanora. E kona ni kakoaua te Minita bwa te mwaiti aio ngkai e nang bon tau n uotiia ni karokoa tokin te ririki bwa a na bane ni buokaki aia kainnano ataein te reirei ake sponsor-naki man te tautaeka ni Kiribati ake a mena i tinaniku n aki manga iremwe bwabwakan aia allowance? Ko rabwa. Te Minita. Ko rabwa te tia babaire, ao tao e riai ni matata bwa tao e bon aki matata n te moan tai ni kabwarabwarai te mwane are ti na manga katau mwane aio, tiaki ibukin aia allowance ataei. Ma ti ibukin tera, te kakoroan te charter, bwa are te charter ke, ibukin te bwai ae oki. Ibukin te bwai ae oki. Te kaibuke ao tera, te charter. Te allowance, e bon nang enough te allowance. Ma e riki n rimwi te allowance, n aron ae I a tia n taekinna, man rimwin aia boi ataei. Kanga am tara te namwakaina ae Turai, akea te kanganga, June Turai akea te kanganga. Ai tibwa te namwakaina aio, rimwin aia boi ataei ake a na assess-naki bwa a na manga pass nakon tera, antai ake a na manga pass nakon te kauoua semester. Ngaia are e bae, e bae, ma ti roko teuare ae tuareraia ae koaua bwa iraua ae na nako man tokin man te assessment are te pass. Ibukin ami rongorongo, e rangi n tau tera, e aki te mwane, ma e bon ti iremwena man aekan taian processing aikai, taian issues aikai. Ngkana kam tara August, Turai, August akea te kanganga. Ke, ti na bon roko, ao ibukin te rongorongo, ti na roko. Aio ti karokoara ibukin baoia ataei. E rabwa. Ko rabwa te Minita. I nora am taura te tia tei ae karineaki temanna mai Tabiteuea Meang, Honourable Taberannang Timeon. Ko rabwa Speaker, ao I karabwa te Minita are e taetae ibukin te subhead ane te 1501.10.39 outputs, transport for students, buses, tia babaire. Bwa e a rangi ni mwaiti ara tai n taai aika nako, tia babaire, ibukin taekinan abau ae Tabiteuea Meang, e bane n abwabwaki. Ao e rangi ni kanganga naba uotaia ataein te reirei nakon tao te JSS ane e mena kanga i nuka riki. Ao ngkai ti ongo ngkai, ngaia a bon tarai aroia moa Minita Marakei, are te Minita teuaei mai Marakei. Ao iai riki te tia babaire. Ao ngaia are e eti are e taekinna te tiaki te tia tei mai Nonouti temanna bwa ao ngaira, tera ngkanne, ningai ngkanne ae ti na taninga aio, ti na tauna man taian trucks aika a kai uruaki, tia babaire. Ko rabwa te tia tei, te Minita. Tia babaire, au kaeka bon akekei naba. E aki bitaki au kaeka. Aekan are I kaekai taian titiraki iai bon aekan aio. Tabiteuea iai naba tibwana te truck. Ke? Iai tibwana Tabiteuea te truck. Ae tao e na roko imwain tokin man te ADB, aio tibwana man te ADB. E rabwa. Te Beretitenti, n anganiko. E rabwa te, I tii kan kauring bwa are ti a komete. Ngkai ti te titiraki n ware bwa e tau te ware aei ke e aki. Ao kanga ai akea manga te titiraki iaon kanga te principle bwa are e a tia te debate. Ma ti kakauongo ngkai ao ti a roko ngkai n ti tauraoi n ongora bwa e tau ke e aki maiki. Ao e a maran nako naba n aron komete aika ti bon tataneiai. I mitongia ti a manga biri nako man kanoan ara tua te Speaker. E rabwa. Ko rabwa te Beretitenti. Ngaia anne. Te tia tei mai Kiritimati temanna, te Honourable Teribaatabe. Ko rarabwa te tia babaire, kabanean au titiraki iaon anne te attunimwane ane akea uoua ane contribution to development fund iaon anne te mwane ane 5 te mirion. Ao bon au titiraki kani bubutia te Minita are tabena, iraua raoi boon te kauoua n Embraer ae ngaia e karekea manga kainnanoan ae 5 te mirion? Ti aonga raoi ni boni matata bwa iraua raoi boona ni kabane. Ko rabwa te tia babaire. Minita. Bwa tia babaire, are I a tia ni kanakoa n au kaongora, 40.2 te mirion tia babaire, anne boon te kauoua n Embraer ae raka iaon are ti a tia ni kaweneaki nakoia i aan are te escalation price ae tia babaire, ao bon bwaai ake ti tekeraoi nanoia bwa e na karaoaki nakon ara wanikiba aei. Ko rabwa tia babaire. Te tia tei karineaki mai Nonouti, Honourable Ieremia Tabai. Aio n reitaki naba titiraki tia babaire iaon overseas scholarship. Bwa ti bon raraoma ao ti aki bati n tua raoi n ana kaeka te Minita, ke? Are n otara te note aio, te bwai, te mwane naba aio ibukin rooia ataei aika wedding expenses. Are nanona bwa ngkana e aki bwaka rooia ataei, e na raoka ae aki bati man tia babaire ibukin aki raun te mwane are e roko irouia n te taina ae riai. E tia otaran tia babaire. Minita. Ko rabwa te tia babaire, tao ti te tuition fee, ke? Iai, bwa iai teutana rakan te tuition fee. Ma tiaki te allowance, te total allowance. Ti tuition fee, ao ni kaotaki ma e uarereke. Ma tiaki aio ae kareka aki bwatiia ataei. Bwa a bon aki bwati ataei, bwa a bon takakaro. Aki nanona aia reirei. Kanga aua aia program ao aki bwati tenua, tera nanon anne? Ko reirei ao ngkana ko kabongana te mwane aei, ko aki. Ao tiaki nanona bwa kanga aikai ibukin tera, te fee ma te allowance, a na aki kabwatia ataei, a bon aki bwati ataei bwa a bon aki nanona te reirei. Ko rabwa. Ko rabwa te Minita. Te tia tei ae karineaki temanna mai Makin, Honourable Pinto Katia. Ko rabwa Honourable Speaker. Ti bubutia riki te Minita ae karineaki man te tabo n reirei are ibukin te subject are iaon tera arei, te transport to students aika for students. E rabwa bwa e a tia n reke mwaitin te tera arei, te bus, ao anga aba ake a na nako iai bus aikanne. Te titiraki bwa are kanga e aki matataki bwa antai ae na kabuoki mairouna te bus aikai, te supply. Ko rabwa. Te Minita. Ko rabwa te Speaker, te bobwai n te bus aei inanon te tua, ke? Inanon te tua, tera? Te single, ke te single source. Aio bon inanon te tua karaoia. Te supplier are kabira te bus aio, bon te supplier naba are e otani bwaai ni mwakuri aika burakai n tera, te MISE, te supplier naba are e otani aeka bureitiman, te supplier naba are e otani ana bwai te onnaoraki, ana bwai ni mwakuri te onnaoraki, ke te supplier, e rangi ni kinaaki te supplier. Ko rabwa. Te tia tei temanna ae karineaki mai Betio, Honourable Joey Friday. Ko rabwa Honourable Speaker. I kan titiraki iaon te subject are 15 akea teuana are te transport for student. Iai tibwan Tarawa iai, e rin naba Betio iai? Ko rabwa. Minita. Ko rabwa te tia babaire, ao ibukina ngke ti a karaoa tera, te bobwai aio, bon ibukin raoi Tarawa. Iai tibwan Tarawa, ke? Iai tibwan Tarawa. Ngai ti a kakaea angara bwa ti a kakaea n ra, ngaia ti moan tai ngke tokin te ririki ae nako, ti a rarikina ni mwane are te botabun aika 20,000. Ti a kaboa te bus. N na bon, I a katerea ikai te Speaker. A na kaboa baiu kaain tera, te ministry. Ti a kaboa baiu are bobuaka n Toyota, te botabun 1000. Ai no. Ngkai ti taraia ataei bwa a teimatoa n ra, n teitei te bus, kaboa te truck iai, iraua te truck ae reke iai. Ao anne. Bwa are nanon te tia tei, te Minita aio, e aki moamoanibwai moa. E kakawaki ataei irouna ke. Ao I butiiko ma baiu are baiu ma ningai ke. Ngkanne ibukin Betio, iai tibwaia Betio. Ko rabwa. Ko rabwa te Minita. Te tia tei ae karineaki temanna mai Tabiteuea Meang, te Honourable Taberannang Timeon. Ko rabwa Speaker, I bon ngaira iroun te Minita aio ke. Ai aron ae e a kaminoira ngkai ma aron ana kaeka. E taku bwa boon teuana te bwati ngkai ae na roko 140 tabun te nga. Ao ana titirakina te tia babaire. Kabotaua ma boon te truck ae anganira ngaira kaain Tabiteuea Meang ma baoia ara ataei. Iraua mwaitin boon te truck? Ao maanra ni biribiri inanon te kawai ao ruaki. Ao a taniai ataei n te karau ke aki? Anne te bwai ae I kan titirakina te Minita bwa e a kakaokoroa ngkanne aron tobwaia ara botannaomata. Te Minita. Ko rabwa te tia babaire, ko rabwa te titiraki aikai. Are tabera te reirei ke, ao tiaki ma akea ana tiku i Minta ke, Tabiteuea iai naba tibwana te truck. Ae te truck ae tiaki te truck n aekaaka ke, te truck ae bon iai backed up ke, iai ara spare part n arana ke, e matu ke. Ao tao ti angan te truck, ti angan te bus, e na boni bus. Ma are ibukina e tuai tia kawaina, teuana ibukina, ngaia tao e a bati ibukina ngkana e a tia kawaina. Te kauoua, are bon kuran abana ke, Tabiteuea e katantanna naba te riringa ke, e na truck ke, are bon anne ke, e rabwa. Te tia tei mai Makin, Honourable Bin Tokatia. Ko rabwa Honourable Speaker. Ao N na kabwarabwara riki nakon te Minita ae karineaki man te rarei, te education ke te tabo n reirei, tia babaire. Kanga ngke I bubuti ngkoa bwa antai raoi te supplier, ao kanga e ti kotea nako naba are e kabuaki irouna te heavy machinery, tera riki, tera riki. Ma e aki atonga aran te supplier. N na bubutia riki ngkana e boni kona n atonga aran te supplier ngkana e kona ni karaoa anne, tia babaire. Ko rabwa. Te Minita. Ko rabwa te tia babaire, I taku bwa ngke I kanakoia te supplier bwa are e aki naaki ke, ma a bon arana ni koaua aran te business, Austrade. Austrade. Ke, a na moan nakon te website, Austrade, ke, antai ae karekei bwain te onnaoraki, mitin te onnaoraki ake ni kabane, antai ae karekei accomplishment ikotaki ma te ambulance, antai ae karekei heavy machinery ake n tera, te MISE, ke, kam a kona n ra, I kabwarabwara nakon, tao I kabwarabwara nakon te tia tei mai Tabiteuea ibukin are ana truck, bwa tao N na karaki teutana, ngke I roko i Tabiteuea ao a tutia ataei bwa a na katoka bau n ana bong te abike, te marae. Ao I a nongaia ataei ke bwa are a kateaki n te riringa, ataei n te primary. Ao I taku kariniia ataei n tera, te tent bwa e a kakawaki n te riringa. Ngke ti kariniia ao tinaia a un naba nakoira. Aera kam na kataniia natira ke? Aera kam na kataniia bwa e taku te Minita bwa e a kawa bwa a boro n te riringa. E aki, ao ti nakoia bwa a na bon ra, bon are, bon abaia aio. E aki taan Tabiteuea anne te riringa ke. Ao ti nakoia bwa a na bon noria te riringa. Ngaia anne bukina ae I teimatoa n ra, n tiku n aia koaua kaain Tabiteuea are e katantanna naba te riringa. E rabwa. Aia, te tia tei ae karineaki temanna mai Nonouti, Honourable Ieremia Tabai. Aio ma reitan te titiraki, tia babaire, iaon te kambana are te organization are kauoia taan bati ke, tia babaire, i aan te tua ae ti ataia n te procurement, ao e na iai te open competition ibukin karekean bwai. Bukin tera e bon aki invited companies, anybody, bwa a na bid nakon aio, ao te single source ae ti kabongana n taai nako n te waaki aio. Bukin tera, tia babaire? Minita. Ko rabwa te tia babaire, ao bon baikanne aika ti nanoi imwain ae ti a karaoa ara kabanea ni bwai. Akanne ti nanoi. Ma ti a kamena aio i aan bukina are aera, e tauraoi, te arei, iai ana stock in hand, ke, e na aki manga karaoa te, e na aki manga manufactured, ke, e a tauraoi, ke, bwa ti kakae nako, ke, nakon are ti karaoia bwa ti na kaukia nako, ao e na manga tia, tao iraua namwakaina, ao e na manga manufacture, e na manga karaoa iraua namwakaina, ataei, tokin te ririki arei, te ririki ae nako, a kawa, a teitei, e rangi n urgency aio, ke, ngaia ti a karaoia n aekan aio, e rabwa. Te tia tei ae karineaki mai Tabiteuea Meang, Honourable Taberannang Timeon. Ko rabwa Speaker, e koaua kanga e moana ni bwaintaka karoira te Minita aio ke. ae na mwanewe ni kuna ibukin kaekaan ara titiraki aei, Tia Babaire. Akea ana right te Minita aio n taekini bwa e a kai. Akea ana right. Bukina te Minita. Ti a nanokawaki. Te tia tei, kanakoa am titiraki. Bwa ngai, bwa au titiraki ngkanne, bon teimatoa au titiraki ningai. Bwa ningai ae na reke ara bwati ngaira kaain Tabiteuea Meang. Te kauoua ngkanne iaon te head anne te 1508, anne ibukia taian overseas scholarships, Tia Babaire. E kona n anganira te Minita bwa iraman ataei aika a fail ke a aki bati, Tia Babaire, man ana mwaiti ni mwane aio, Tia Babaire, ibukin ae e aki tau nakon are e kantaningaki, Tia Babaire. Bwa n ongora, Tia Babaire, a fail ataei bwa tiaki bukina bwa a aki karaoi. Bwa bon eti te natural. E a okioki anne te tia tei ae ko karineaki. Te Minita. Ko rabwa te Tia Babaire, ti taku ma e rang kabuakaki ara tobwa ibukia ataei ngaia e a karika tera, e a karika aki batiia ke, ti nang rau taeka tiaki ngaira taan ra, bon ti ataei aika taian ra, bon ngaia aika a karika, bon ngaia. Te mwaitiia ataei aika aki bati aika, te mwaiti semester ngkai aika a na oki, te 82. Ke, 82. Mwaitiia ataei akanne, ke? E rabwa. Aia, te tia tei ae ko karineaki mai Makin, I kautara nakoim te tia tei ae ko karineaki mai Tabiteuea Meang bwa are e a okioki n aron are I taekinna ngke ingabong n ara rules arei, are ngkana kam a kaokioka te bwai ao ngkanne e a biri nako man ara rules ngaia are I karautaeka, I kabwarabure nakoim ngkana ko taku bwa e iaon kaiku. Te tia tei ae ko karineaki mai Makin temanna. Ko rabwa Honourable Speaker. N na butiia riki te Minita ae karineaki man te tabo ni mwakuri ae te Education are iaon te manga katau mwane anne. Bwa e taekinna bwa n aron ae matata raoi n aron tera, tao te notes ke tao kabwarabwaran te manga katau mwane anne. Iraman raoi ataein te reirei ake a na buokaki man te mwaiti ni mwane aio taiaoka? Minita. Ko rabwa te Tia Babaire, ngkana ti tara ataei aikai ke, 230 mwaitiia ataei ke, 82 aika a nako mai iai. Nanona ti a bon karaua naba taekan taake ae tao 800 tabun ke, 800 tabun, 800 tabun ataei aika a na rongorongona aio. Ko rabwa te Minita. E a boni bane, e a boni bane anne, ti a nakon ngkanne are imwina, ma teuare ane tei anne, ane 7,322,233 te tara, e na tei iaan te rabwata ni mwane ane 2821662. Ake a nano iai, ke a kangai eng, ake a aki, ke a kangai tiaki. Ake a nano iai? Ake a aki? E nakoia ake a nano iai. Ao ngkanne ti a nakon are imwina, ane akea nimaua, akea teuana, Public Service Commission, anne te mwaiti ane 37,500 te tara. Iai aika a kan kaokaota iaon aio? Aia, te tia tei ae karineaki temanna mai Tarawa Teinainano, Honourable Terieta Mwemwenikeaki. Ko rabwa Speaker, are ti a bon boutoka aio ma bon ti tera arei, ane e reke iaon tera arei. Are electricity and gas, ae koaua kanga e rangi ni bubura aio bwa are e boni katau mwaneaki 15,000, ao e boni taboro tera arei, e a kainnanoaki ma ti butiia te Beretitenti ngkana tera te monthly average rate n te iti ngkai irouia, tao iroun te PSC bwa are ti ataia naba nakon te katau mwane ae na roko. Te Beretitenti, Excellency Taneti Maamau. Ngkai ngkana e titiraki bwa tera te monthly rate, tao e na iremwe au kaeka nako iai ma e tina raoi ngkanne, ngkana ko karina, ngkana ko ikota 27,000, 27, ao 35, nanona 30, 42. 42 ko karina n te 12, nanona tao te ake, tao 800 tabun te nga, 800 tabun te nga n te namwakaina. Kanga kaan te mwaiti anne, ngkana e taura, ao ngkana ko ikotiia akana uoua akanne, a riki bwa 42,000, ao karina n te 12 te namwakaina, ao e na anganiko ngkanne te monthly ra, kanga te approximate. Ke, ao kanga tao anne kanga ngkana e kaeka ana titiraki te tia tei. E rabwa. Anne ngkanne imwin rakan te rate. Bwa are bon iai rakan ana tariff te PUB, ke? Ngaia I anganaki te monthly rate n te PSC, 3,500 per month. Kanga anne e biribiri iaona. E rabwa, tao ngkana e kairua are I a tia n anga, I karautaeka. E rabwa. Aia, ao ti tautaeka n te aba iaon anne, te mwaiti ae 37,500 te tara, e na tei bwa kanoan te rabwata ni mwane n akea nimaua akea teuana, Public Service Commission. Ake a nano iai ke a kangai eng, ake a aki a kangai tiaki. Ake a nano iai? Ake a aki? E nakoia ake a nano iai. Te rabwata ni mwane n imwina ane teuana akea akea teuana, Ministry of Tourism, Commerce, Industry and Cooperatives, n te mwaiti ae 51,180 te tara. Iai kakan, aia, te Leader n te Kaitara, Honourable Tessie Lambourne. Ko rabwa te Speaker, iai tabeua ara titiraki iaon aei, ma tao te moan titiraki moa, tao e maan ra ngkai e a kabuaki ningai ana bus te ministry ane e a uruaki anne, taiaoka. Minita. Ko rabwa te titiraki te tia babaire, bon te kan kaokaota iaon te atu ni mwane ane ko taekinna. Ao ibukin te titiraki bwa e kabuaki ningai te kaa, e kabuaki n 2024. Ko rabwa. Te Leader n te Kaitara. Ko rabwa te Speaker, ao ngkanne au kauoua n titiraki, e tibwa tao teuana tabun ririkin te bus anne. E kona n ti kabwarabwara te Minita bwa tera ae riki n ana bus anne ngkai e aki kona ni manga ni karaoaki ngkai? Ko rabwa. Minita. E rabwa te, tangiran riki te kamatata ao n aron ae e bon ataia te Leader n te Kaitara ao are bon iai te koraki ake bon expert iaon te bwai aei ke tao te naan mechanics, te ministry e a tia ni kataia n approach te mechanics aika kakaokoro ao n aron kaongoakiia kanoan au ministry n iai te kanganga iai. Ao tao e na tangira te spare part ae bubura ao e bon bubuaka naba. Ngaia are tao ibukina ae te tai aei e a kainnanoa aron tobwakin baoia taan mwakuri ao anne bukina ae ti a kanakoa te bubuti bwa e aonga ni kona n tobwaki aia kanganga ni karokoa tokin te ririki. Ao n raoi ibukina. Ko rabwa. Te Leader n te Kaitara. Ko rabwa te Speaker, I karautaeka bwa akea te bwai ae I ataia n rongorongon ana bus te Minita ngaia e titiraki. Ngaia e aki raoi n nang matata bwa tera ae riki n ana bus. Tao tera aia taeka te naan mechanic bwa te kakawaki aei bwa are e tibwa iraua te ririki. Ao ti na riai naba n ataia bwa tao ti bon kawakin raoi ara bus ke tao tera te kanganga raoi ae aki kona. Ao e aera ngke e aki karekeaki te spare part, ao e nang karekeaki tao tera ngkanne te mwane aei, tao teuana riki ke. Aio. Ko rabwa. Minita. Tia Babaire, I taku bwa I a tia ni kamatata are a tia n approach-naki mechanics aika kakaokoro n aron te ribooti ae e reke iroura. Ao e a bon aki kona ni karaoaki te bus bwa iai bwaai aika kainnanoaki ao aia katautau iaona akana a na otanaki bwaai akanne ao bubuaka riki. E raoiroi riki ae ti a manga kabooa teuana te bus. Ma ibukina bwa e a boni bane te ririki, te Tia Babaire, ao karokoaia taan mwakuri n te aro bwa a na kona n roko n te tai ao n te aobiti, ao anne bukina ae ti a bubuti iai te katau mwane, te manga katau mwane aei bwa e na karokoira raoi nakon tokin te ririki. Ko rabwa. Te Leader n te Kaitara. Ko rabwa te Speaker, nanona e aki manena ngkai te bus are e tibwa teuana tabun ririkina. Ao tao e nang kakawaki baoia taan mwakuri, ti nang boutoka anne, ma are e rawata angana tao tera ngkana e na karaoaki. Ma tao e a bon aki kona, ao ti nang kan ataia bwa are tao e bon tera uruakina anne. E kona n ti kabwarabwara bwa ane 51 ningaain nanona bon teuana te bus ke tera raoi te katau mwane anne, taiaoka ngkana e kona n ti kamatata raoi. Ko rabwa. Minita. Ko rabwa, e rabwa riki buokan te titiraki n aron are I taekinna. Nanona mai mwaina bon akea te katau mwane iaon tao te, ana tangoaki tao tera te kaa ke tera i aan are bon iai naba tera, tao aia taan mwakuri. Ma ibukina bwa e a down ngkai, e a kona n function. Ngkanne ti nang manga ra, ti nang continue ngkanne tera, kanga karokoaia nakon te bong n te ririki, ti na aea tera, te bus man te, ke te minibus man tera, te PVU. Ao karokoara bwa bon teuana te, ibukin teuana namwakaina. 6000 te monthly ra, charge iaon anne ibukina, 6000, 6000 karokoara nakon te tera, ae ti a roko naba n tokin te ririki. Anne te monthly charge, e rabwa. Aia, bon bootin anne, ti a nako ngkanne ni kaotinano iaona. Te rabwata ni mwane n 51,980 te tara, e na tei bwa kanoan te rabwata ni mwane n teuana ake akea teuana, Ministry of Tourism, Commerce, Industry and Cooperatives. Akea nano iai ke kangai eng, akea, akea nano iai? Akea, akea. E nakoia akea nano iai. Te rabwata ni mwane n 25, subsidies, grants and other commitments, n te mwaiti ane 4,357,831 te tara. Aia, te tia tei ae ko karineaki mai Makin, Honourable Bean Tokatia. Ko rabwa Honourable Speaker. Ao N na ti butiia te Minita ae karineaki ibukin are kabwarabwaraan te population census ke tao te wintaware aomata. N te tai aio e taboro mwaitin te mwane are e kainnanoaki. N na ti butiia ngkanne bwa iraua raoi te mwaiti are ibukin 2025, ke tao te outstanding. Ao iraua ngkanne are e na kabonganaaki ibukin 2026. Ko rabwa Honourable Speaker. Te Beretitenti. E rabwa te buokan te titiraki. E rabwa te titiraki mairoun te tia tei temanna mai Makin. Ngkana taian kanga te breakdown iaon anne 200,245. Ke anne, e aki karautaeka bwa e aki tauraoi te outstanding bwa iraua. Ke ma au kantaninga, e na bon kuri naba ni kaea te mwaiti anne, te 200,000, tao bon te bubua tabun te nga, ke kanga n au katautau. Ke bwa are e reitinako mwin te mwakuri arei, mai mwin are e tia aia mwakuri, ao bon reitinako naba, ao ngkai a manga katauraoi ibukin te ware aomata ae boou. Ke n aron anne e taningaki. Ngaia bon taeti, ibukin te ririki 2025, te mwaiti ae kainnanoaki riki, 122,480. 122,480. Ngkana e ibuobuoki nakon te tia tei. E rabwa. Te tia tei ae karineaki temanna mai Maiana, Honourable Koraubati Remuera. E rabwa te Honourable Speaker, I tii kan titiraki iaon are te sub-budget naba n are 251122, te subsidy for Christmas air service. Kanga I ongo ae arei, imwina ae bure ma I tangiria bwa N na kamataata naba iai. Kanga I ongo ae Australia naba ae buoka te kawai ae arei te Tarawa Christmas, ngkana e kairua teuaei te Honourable Speaker. Minita n te Mwamwananga, Honourable Alexander Teabo. E aki buoki Australia, Tia Babaire. Ao e na teretere bwa are te subsidy ae ti kainnanoia bwa are karokoa are te kawai are Christmas arei, uoua airlines aika kabonganaki. Ke, iai are teuae Fiji, anne are e kaman ni karaoaki. Ke, kanga te diversion anne. Ae kanga bon iai ana charge Fiji ae kakaraoa, ao ngaia iai ara code sharing are ti na kataia ni meet are ngkana e karako ara mwane are te ticket, anne iai naba ara baibai. Ke, ao ngkanne te balance ngkanne ti na kabwaka, ke. Ai are kanga e fluctuate bwa are bon depend on ana karekemwane te bwai aei. Ao te kauoua are te Nauru, ke, anne ngkanne ti karaoaki ngkai. Kanga iai te kantaninga are ngkana e bon karaoa taani te mwamwananga nakon te aono aei, te aono bwa a na kona n ra, a na kona n, e na iai te choice iroun, ao tao a na kona n reke te ra, ni kauoua te kawaita a na kona n reke te compensation ngkanne Tia Babaire. Ao anne ngkanne bon iai te katautau naba iai. Te nako Kiritimati mai ikai, ara charter anne. Ke? Ara ti charter te Anaura. Ara karekemwane ngkanne are ticket kakabua ikai, nako Kiritimati, ao n oki, ara mwane anne. Ma ngkana ti aki meet boon te cost are te ubotabun boon te charter aei, ngkana e aki nako mwaitin ara karekemwane n te mwaiti aei, ao ti na kabwaka te difference. Ao aio ngkanne, ngaia are e reke tera, e na reke te kaokoro, okay? Ai ngaia ti a meet aio, ti a, ngaia anne bon bukina are ara katei ao te bure ngkanne e a kona n rin nakon aei, ti na kona n taraia ngkanne bwa e na kona n eti te cost aei, Tia Babaire. Ngaia are I taku bwa ara mwakuri anne ti karaoia. Ma anne bon bukina anne ti karaoia n taroia bwa ti a noria ngkai e a moana n akea bwa are uoua n wanikiba aika ti kabaeaki iai. Ao aron karekemwane baikai e fluctuate, ke? E a bon nakon ara karekemwane man te kibakiba aikai, Tia Babaire. Ngaia are e na iai, e aki fix te amount ae ti na kona ni kabwaka. Ngaia are e kona n reke te aekakin amount anne are bukina bwa ti na meet te difference ikanne ni kakoroan nanon te service aei ibukiia kaain te aono ni mainiku, Tia Babaire, ae ara botannaomata. E rabwa. Te tia tei ae karineaki temanna mai Kiritimati, Honourable Teriba Tabe. Ko rabwa te Speaker, au titiraki iaon anne te 71,430 te tara, Tia Babaire. E kona ni kabwarabwaraki taian raoi taian compensation ke taian claims aikai aika ane karekea te mwaiti ni mwane anne, iai ae kona ni kabwarabwara taiaoka? Taian kakaari. Te kaoka riki am titiraki anne te tia tei ae karineaki, taiaoka. I ti kan kamatatai bwa taian, aekakira taian claims akana e reke iai te ware n 71,430 te tara, taian aekakin claims akanne, tao taian negligence ke tao taian rana ke, ma I ti kan ataia bwa e aonga naba n are ti ataia ao ti na kakaea angana bwa e na kanga n totokoaki aekakin kabwakamwane aikai. Ko rabwa. Aia, te Minita, te mwamwananga. Aio are tao e na statutory, ai bon te court order ake, Tia Babaire. I taku bwa taian court cases aika tao e kona ni kaweneaki nakoia. Ma aikai te court order ake, taian claims ake a mena i aan ana moti te bowi, Tia Babaire. Tao imwin te tai n te bowi ao ngaia a nang kabwakaki. Ma n aron ae ngkana ko wareware n te bwai aei ao bon te court order anne, Tia Babaire. Ngaia statutory aron otau anne, Tia Babaire. Beretitenti, iai kaekaan iroum? Ai, te Beretitenti. Akanne ake bon ana taian claims ke ibukin taian outstanding payments tao riki man ana itera te tautaeka ake a kona n aki kabwakaki n tai a rangi ni maan ao a kona n tangitang, iai ae uotirake aia case nakon te court ao akanne ngkanne ngkana a moanna aia case n te court ao ngkanne a kona ngkanne anne n riki bwa te charge. Ao te tautaeka ngkana e taku bwa akea te point ni manga uotiarake nakon tera te appeal, ngaia are ti a settle naba ngkanne ikanne. Iai naba cases are out of court settlements ngkana e bon taraia te tautaeka bwa tao bon mamaran te payment man ana itera te tautaeka, e a rang korakora te tangitang, tao a rang tangitang iai te naake a affected, ao akanne ngkanne a kona naba ni karaoaki te boraraoi ma ngaia, e aki roko n te court, a kona naba ni karaoa te payment i tinanikun te court. Ao iai ake a bon uotaki nakon te court, ao iai ae kona n aki moti kunana bwa e na manga uotaki nakon te court riki are i aona, ngkana e noria te tautaeka bwa iai te case ke. Ko rabwa. Te tia tei ae karineaki mai Makin, Honourable Pinto Katia. Ko rabwa Honourable Speaker. Kam na ti butiia riki te Beretitenti ae karineaki are iaon te ware are e a tia n anganira are tao te 2023 are ngkoa kanoan te ririki ae nako. N na ti butiia ngkanne bwa ai te ware ae ngkoa te 2003 aio ngkanne, aio ngkanne are a na kona ni bwaka iai, a na bane raoi aia allowance taian supervisors ma naake a tuai bwaka. Taiaoka. Beretitenti. Anne te kantaninga bwa e nang itiaki ngkanne taian outstanding payment riki ni kaineti ma te ware aomata. Ngkana e kaekaan, e rabwa. Tia tei ae ko karineaki temanna mai Nonouti, Honourable Ieremia Tabai. Ko moan titiraki iaon te issue ae a tabekia Beretitenti Makin. Ibukin tera ae ti kariaia taian aomata ake a mwakuri bwa e na outstanding aia claim tao te ririki ao a aki paid? Ibukin tera ae e riki anne, Tia Babaire? Anne tera ae bon aki raoiroi? Ibukin tera? Aio nanon ami note aio. Ibukin tera ae kariaia aomata bwa a na aki kabwakaki booia ao e a ririki ibukin te mwakuri ae karaoia? Ko, aia, antai ae na kaeka aio? Beretitenti. Ti karaua, tiaki te kantaninga bwa a na aki kabwabwakaki on time. Okay. Akanne a bon riai, ma are n tabetai e bon rimwi naba te claim mairouia taani mwakuri. Ke bwa are a kona ni manga bon kababaneia aia aoa, ke a kona ni, ngaia are e kona naba n reke te baenikai mairouia ngkana e rimwi aia claim n roko. Ke, ao anne ngkanne, ma ngkana e bae man ana itera te tia kamwakuri, akanne a rinanoaki bwa tiaki are automatic. Ko uotaraki am claim ao e a boni paid naba. A kona ngkanne akanne ni manga boni kakoauaki, ni manga nakon te supervisor, ko a tia n verify ana claim am tia mwakuri aei, ke bwa are aikai ana mwane te botannaomata. A kona ni boni maan taian rinanoaki raoi bwa are e bwaka nakon te tia mwakuri, te mwaiti ae e na aki aonikaiaki, ao e na aki naba aonikai nakon ana mwane te botannaomata. Tao akanne kaekaan te titiraki ae e kona n reke ae iai te delay. Ke? E rabwa. Te tia tei ae karineaki mai Kiritimati, Honourable Teriba Tabe. Ko rarabwa te Speaker, au titiraki ngkanne aio e kaineti ma te subsidy are ibukin Christmas air service. Iraua te subsidy ae na anganaki Air Nauru, ao iraua te subsidy ae na anganaki te Fiji Airways, ao a na boni kakoaua bwa taian subsidies aikai a na boni kona n uota te kibakiba i marenan Tarawa ma Kiritimati ao Biti ma Kiritimati nako Honolulu ni karokoa tokin te ririki? Ko rabwa. Minita n te Mauna, Honourable Alexander Teabo. Aron ae I taekinna, akea ara kanganga ma Fiji Airways bwa are bon kawaina nako Kiritimati. Anne native, nako Honolulu. Ma ti divert, anne te boraraoi. E divert nako, anne kanga te bwai ae ti bon kataia naba n unakin ngkai bwa bon kawaina ni kangai ao ngaia ti na manga divert ni kangai. Kangai ti boraraoi, ao e boraraoaki anne mai mwaina. Are diversion ao e na riai te cost ngkanne. Anne ara code sharing are manga iai n te bwatia nako Kiritimati. Ao ngkanne nako Honolulu, bon anne, akea ara kanganga anne bwa bon kawain te Fiji Airways. Nauru ti tuai roko, ti tuai roko i Honolulu, ke? So, e a nakon te Fiji Airways 100 tabun te mirion, Tia Babaire. Ke, are bon te diversion are, Tia Babaire. Ma e na bon nakon naba ara mwaiti are ngkana ti na kona ni kareke mwane iai, ao e na rangi n ra, e na kona ni kerikaaki n ara, are ti na kabooi n te, aio arona te bwai ae ti na riai n rinanona te Fiji Airways. Ke, are tao a nang kona ngkai ni kariaia, iai ngkai iroura Kito, ke, bwa iai ara wanikiba. Ke, ao ngkanne te Air Nauru, ae ti na anganna ngkanne, are bon are ti charter, ke, ao ara karekemwane ngkanne, ara bubuti bwa kam na bane n toka n te Air Nauru, bwa ara mwane anne ngkanne. Ngkana kam na nako Kiritimati, ana mwane te tautaeka, ana mwane anne ngkanne, ara kawai anne. Ke, ao anne ae ngaia e na nakoina ngkai 2 tabun te mirion karokoara. Ke, karokoara ni kangai. Bwa are ibukin ti na kona n wanikiba iroura, bwa ti na kona ni kibakiba n reitia nako. Ao ti na kona, Nauru, ti a tia ni boraraoi ma Nauru. Ti a tia ni kawenea ara raraoma ma Nauru n anne, e nang anganira bwa iroura ngkai. Ke, ao ti a tia ni kaota ana tamnei Nauru nakoira. Karekean ana wanikiba ae boou naba, are e na karokoira naba i Honolulu, i Honolulu. Ke, Ngaia anne ngkanne kanga ti taku bwa anne ngkanne te taeka are ti na kona n roko i Rororo ma Nauru, bon imwain ae ti na kabongana, ti na boni kona ni karaoa iroura. Ma ti na kona n roko ma Nauru ibukin buokaia aia kako are tao te bait fish ma taian tia babaire. Anne ae i nanomwain tokin te ririki aei ao ti na roko kanne. Bwa e na roko naba riki ma Nauru ae boni boou ae ngaia are e na kona n uota te bwanaa nako ia, nako Honoruru. Are ti na kangai nako Kiritimati, kangai nako Honoruru. Anne e nang happen naba anne. Anne e a tia naba i nanon kakaringangaana Tia Babaire n ara joint venture n ae kangina anne, ti na kona naba ni karekerekei i aon te kawai aei, Tia Babaire. Ma anne e na depend i aon are te TSA ke, are I taku bwa e a tia n bati Kiribati, e a tia ni kanga n noraki Kiribati ao ngaia e a tia n raoiroi. Ma nakoimi Honoruru, e na riai n raoiroi am airport ikai, ao are Kiritimati bon akea te kangai. Ma e na riai n raoiroi. Anne ti a tia ni karaoa nanona ma ara botaki ni mwakuri, Tia Babaire, ao ngkanne ngaia I kangai. Te mwaiti ni mwane ae na reke irouia, ngaia 3 tabun te mirion anne, ane a na tibwatibwaia rabwata aikai natia. 1 tabun te mirion iroun Fiji Airways, 2 tabun te mirion Nauru, are e na karokoira n te itera. Ara kantaninga bwa e kakawaki mwananga aikai, Tia Babaire. Ao kawain Air Nauru nako Honoruru, i aon kawaina anne ma ngaia, Tia Babaire. Ko rabwa. Tia tei ae ko karineaki temanna mai Tarawa Teinainano, Honourable Terieta Mwemwenikeaki. Ko rabwa Speaker, e bon titaboraoi au titiraki ma ae taekinna te tia tei mai Kiritimati. E raoiroi bwa ngaia e a tia ni kaekaaki ma tao e nang ti boni kan ataia bwa are iai te charter, iai te diversion ma tao n aron te supplementary aio, n ikotaki ma are taben te tautaeka. Ao tao iraua are e na karekea ma ngaia I kan titiraki naba bwa kanga tao base on the, tao te ririki ae nako, tao man moan te ririki ni karokoa ngkai, kanga iraua raoi ane bon rarei. Kanga te ministry e bon tangiria riki n spend aio, but the same, bon the same rarei, program, bwa n toki n te tai, iai te kiba nako Kiritimati. Tao kanga e na mwaiti riki kanga bon tangiria ni kabanea n are te Pacific versus te rarei, ane te anau. E rabwa. Tia Babaire, tao bon tabeia ara koraki, Tia Babaire. Ao koaua te bottom line bwa e na bon riai n iai teuare kiba nako te itera mairau, Tia Babaire. Ao are biriakina are te diversion arei, ke, ma are ngkana ti na karekea te kawai ae straight, ae direct nako ia, nako Kiritimati, ti na riai n charter anne, Tia Babaire. Ma ngkai are n aron ae I taekinna, ara kantaninga ngkai bwa ti kawenea aio bwa are bon kabaeara aio i aan te agreement, Tia Babaire. Ake a tia ni karaoia, i aan kabongana, karekean te service aei, Tia Babaire. Ke, ao ngkana ti na tara te ririki ae nako, I taku bwa aio te bwai ae kakawaki, e na riai n iai te service aio, Tia Babaire, bwa a kainnanoia kaain te itera mairau. Ke, ao kainnanoia ara botannaomata. Ke, ao taben te tautaeka karaoakin baikai, Tia Babaire. Ao ngaia are I taekinna nanona, ngkana ti taku bwa ngkai ti nang tara te kabanemwane ae nang mwaiti, ao ngkanne tera ami iango kaain te auti n tei, ti nang kamauna. Ma nanora ngaira ti na maintain aio bwa e kainnanoaki. Ao ngaia are ti, ara part ti na subsidize, ti na kakakioa are bon taben ana tautaeka karekean te bao irouia ara botannaomata. Ngaia are I taku bwa e rang kakawaki bwa are a tei baikai, ti kainnanoia, ti tangiria bwa ara botannaomata a na katuaki n aron aio, Tia Babaire, bwa a kainnanoia, Tia Babaire. Ao tiaki bwa tera, tao tera, ti na manga study te kabanemwane ke tao tera, aia need ara botannaomata ae ti riai ni kamoanibwai, Tia Babaire, n aron aei, Tia Babaire. E rabwa. Aia, te tia tei ae ko karineaki mai Nonouti, Honourable Ieremia Tabwaki. I aon naba te service, Tia Babaire, ao I kan titiraki bwa ngke tera te katau mwane ibukin 2025, 8.8 million a reduce nakon ae ti are makoro ngkai ao ibukin tera e reduce in the budget, ao ngaia kam bon ataia bwa ngaia it's going to cost that much. I aki ataia bwa e mena anne ke, ma tao ko tauraoi iai te Minita. Tia babaire, I a tia ni kabwarabwara. Teuare ti na mwakuri ma ngaia, teuare are ti na, iai te mwaiti ni mwane ti na kabwaka, te charter cost aio, aio te aviation cost aio. Ao ti na kataia ni meet ngkanne i nanona, ke, ngkana ti kona ni make te, n aekakin te charter are ti kamaikai nako Kiritimati, ke, ti na kataia ni make ara karekemwane ae na meet te cost anne. Ao e fluctuate anne, ti na riai n, ke, e na bibitaki teuare, tiaki n are e fix. Ao anne bon bukina e reke, e kona n iai te bitaki. Tia Babaire, ke? Ao I taku bwa e na teretere anne ngkanne bwa iai are, iai ae bon te cost, ke? Ae ti charge-naki n te bwai aikai. Ao ngkanne iai ara kakamwakuri ae ti na karaoia bwa ti na kataia ni meet te cost arei. Ma ngkana ti aki kona n roko n te cost arei ao ti na pay te difference anne, Tia Babaire. Ao anne ae ti na katau mwane aikai, Tia Babaire, ae bibitaki. Ae e aki fix. It depends on how many passengers aika a na kabongana ara bwai ae ti karaoia, are te charter ae ti karaoia anne, ke te diversion are karaoia anne nako iroun BC, Tia Babaire. I taku bwa anne e common sense, Tia Babaire, ti kona ni kangai bwa iraua nakon te ririki ae na roko, ao iraua nakon te ririki aei, iraua nakon te ririki ae na roko ngkanne, bwa are ti aki kataia bwa antai aika a na toka n te auti aikai, Tia Babaire. Ma ti katauraoia bwa e kainnanoia ara botannaomata. E rabwa. Te tia tei ae karineaki mai Makin, Honourable Binto Katia. Ko rabwa Honourable Speaker. Ao ti na kabwarabwara nakon te Minita ae karineaki n te mwamwananga bwa e rabwa am kamatata ma ti tuai man ataia bwa iraua raoi te charter cost n te namwakaina iroun antai arei, n te ana uru. Ao iraua te karekemwane ae tao e rereke ni katoa namwakaina bwa are anne ti kona naba n ataia naba ngkanne bwa tera. Ko rabwa. Minita. Yes, yes, Tia Babaire, te aeka, te average charter cost are kona n anganira 160,000, ke, te charter cost anne. Ao ti na kataia ni karekea te mwane ngkanne i marenara anne, Tia Babaire. A na charge BC te aeka, 300, Tia Babaire, 300,000, Tia Babaire. Ao ti te diversion anne. Ao ti anganaki kaain te tekateka 95 bwa ti na kareke mwane mai iai, Tia Babaire. Ti te kiba. Ao anne te bwai ae mena. Ke, ngaia I taku bwa te difference ngkanne ti na kataia ni meet ngkanne iaon te bwai aei, Tia Babaire. Ai are au kantaninga te teretere anne. Iai te naan fixed cost are, te naan mwane ake ti na kataia every time are iai te charter aei, ao te cost. Ao ngaira ngkanne ti na kataia ni karokoa ara karekemwane iaon anne. Ai are I na kaungaingkami bwa are kam na riai n toka n te, tera? Are te ana uru are charter anne ibukin buokaia kaain te iteramaina, kaain Kiritimati. E rabwa. Tia tei ae karineaki mai Kiritimati, Honourable Teriba Tabe. Ko rarabwa te Speaker, kabwara au bure ma ngkana I ikoti ware akana 3 akanne, ao e anganai te mwaiti ae 4 te mirion 357,832. Ao arei 831. Iai teuana te tara te kaokoro. E kona ni kabwarabwaraki te Tia Babaire te teuana n tara te kaokoro anne, bwa are nanona e na rota rabwatan te bira. Ma e aonga n are a boni bane raoi n eti ara ware, ao ti kaeti raoi ma a kona ni kabwarabwara bwa e a kanga n reke te kaokoro anne, teuana te tara ngkai e aki ikotaki anne, e a okoro ma ara ware are e mwakoro iaon te schedule are bon rabwatan te bira aio. Ti teuana te tara ma I taku bwa e nangi ni kakawaki. Bwa e ngae ngkana teuana te tara ma are aio ti a discuss ngkai te appropriation bill ae na riai raoi ni bon akea te kaokoro bwa a na riai raoi n eti. Kabwara te bure ngkana tao e bure au ikoti ma kam ti tuanne ao a kabwarabwara anne teuana te tara te kaokoro anne. Minita. Tia Babaire, kanga ngkana teuana te tara, Tia Babaire, tao bon anne, ngkana ngaia bwa te kaokoro anne, rin kai ataki, Tia Babaire. Ma a ti teuana te tara, ao ngkai ti nang, e a reke teuana te tara aio. Ngai irou, ngkana ngaia bwa teuana te tara te kaokoro anne, Tia Babaire, ti nang kaeti, Tia Babaire. Kanga au reke anne. E aki koaua ti teuana te tara te kaokoro, ao ti nang question naba, ngai irou, ngkana ngaia anne bwa e na kaetaki, kaeti. Tia tei ae karineaki mai Nonouti, Honourable Ieremia Tabai. Tia Babaire, iaon naba reitan te mena ngke e anga ana speech te Minister of Finance, Tia Babaire, November, December, ao e mention te voucher aio. E ata ana taeka te Minita, te Minita aio, bwa bukin tera e reduce man 8 te tabun te mirion nakon 5 tabun te mirion. Bwa a kaokoro kaeka aikai, Tia Babaire, ae taekinaki ngkai, ma are taekinna te Minister of Finance n ana tai ngke e anga ana budget speech. Minita. Tia Babaire, ao tao ti na tiku iaon taeka bwa ai taeka ngkai ae nang kairira, ke ti na tiku iaon te reality, Tia Babaire? Ti na kanga ni kabutia ara botannaomata ni karokoa, n tobwaia raoi n taeka aei ae ti nang tobwaia n ara taeka? Ao aio te mwakuri, Tia Babaire, ae mwakuriaki ae e noraki. Aio te reality. Ti na aki katikia ara botannaomata iaon ara taeka, ma ti na katikia iaon te mwakuri ae ti karaoia, Tia Babaire. Anne kaekana. Ngkana e taekinaki n ae nako, Tia Babaire, ma ni mwakurina, Tia Babaire, ao ti a roko n aei, Tia Babaire. E aera bwa ti na tiku nakon te taeka ae aki tobwa boto n aron ae kanga ngaia bwa, ke, e aera bwa ti na tiku nakon te taeka are ngkoa, ke, ao ae a na matara. Ai teuare tia babaire, ae mwin te mwakuri tia babaire. Ai are I taku bwa ti riai n aki kabaeaki n taeka. Ma ti na riai ni kibarii bwaai n baika ti taku bwa a bon riki i matara tia babaire. Anne ae ngkana ko na tobwa te boto, ko na riai ni karaoia n aekakin tia babaire. Ara kona ni bitaki tia babaire. Tiaki n aekakin ti nang tiku naba n are ara taeka aei tia babaire. Ao te estimate ae e kataaki n tia babaire. Ao aio ngkanne are bon te actual tia babaire. E rabwa. Tia tei ae karineaki mai Makin, Honourable Bintoka Tia. Ko rabwa Honourable Speaker. Ko rabwa te Minita n te mwamwananga bwa ko a tia n anganira teuare ae 160 iaon te charter ibukin antai arei, te Anauru. Ngkanne nanona kanga ti katautau bwa tao ngkoa aua te kiba n te namwakaina. E a kona naba n anganira ngkanne ae 40,000 n te wiki. Iraua ngkanne am karekemwane are ko a tia ni katautaua ngkanne bwa e na reke tao ngkoa tao ngkana ti kona n anaa tao te worst case scenario ke bwa are tao 112 mwaitin te kaintekateka ke. Iraua ngkanne ae na kona n reke n aron ngkai ae ti taneiai ngkai n te kantoka, teuana tabun te ngaa nako Kiritimati ke one way. Anne ngkanne ngaia ti bon ataia raoi bwa are kanga ti taku ma e a reke te rarei, iai am fix ke bwa are e a reke te cost ke te charter cost. Ma ti te variable ngkanne are uarereke bwa are ti mwaitia bwatintia. Are anne are e na kona n anganiko bwa iraua raoi te mwane ae kam na kainnanoia ni katoa namwakaina ao ko a kamwaitia naba ma kanga anne ae ti kataia raoi ni kakaea. Ngkana e ibuobuoki anne, ko rabwa. Minita. Tia babaire, are bon tokin bwaai ngaira bwa ti na mwakuria te bwai aei tia babaire. Ke, ao ti na kanga teuare ti a anga tia babaire, ao ti a, ke, ae ti mwakuri nanona, ara tika are ti anga nako ikanne tia babaire. Ngaia, iai iroura te kona n roko n te namwakaina ti taku bwa ti na roko iai. Ao e aki n ai kangai bwa arei te cost ae 160,000 ni katoa, ke, bwa te average anne tia babaire ae ti kataia n tatarai, te average anne. Ke, ao are a kona n anganira, ti kona, bwa are te bwai ae ti kona ni karaoi ma Nauru tia babaire. Ke, ao anne ma ae ti karaoi are 160,000 te average ae ti charge Nauru. Ao e na riai naba n ota bwa are kam kona ni katautaua aua te mwananga, iai, anne ti taekina Nauru, e a nuriraea bo Nauru iroura. Ti a tia n tuanga, ko a nuriraea bo, ko kona ni kiba, ko kona n aki. Ke, ao ngkanne ti tara anne, anne naba ae e kona ni bita teuare tia babaire. Ngaia are ara kantaninga bwa ara ware aikai tia babaire, iai ara kona n, bon ti te bwai ae ti na kainnanoa te auti aei bwa kam na kariaia, ke, teuare aei ae ti mwakuri ma ngaia. Ao ti na bon okirikami naba ngkanne bwa are aio te service ae ti na kona ni kabanea tia babaire, ae ti na kona ni kanakoa tia babaire bwa are ti kainnanoa buokaia ara botannaomata ngkana Kiritimati. Ao are ma raan kabanea tia babaire, ao ngaia ti kabanei n taekinna Nauru e na karekea uoua tabun te mirion, uoua te decimal aua tabun te ngaa tia babaire, ao te Fiji Airways e na karekea 1.8 mirion tabun tia babaire, ae ti na anganna bwa e na reita nako te service aei. Anne ae I kan kabanea ikai tia babaire. E rabwa. Te tia tei ae karineaki mai Nonouti, Honourable Ieremia Tabai. Speaker, I kan imwin riki au titiraki arei te tia babaire bwa e teretere man are te Minita bwa e aki ata te bwai ae taekinna te Minister of Finance n te tai arei. Bwa are e taekinna te Minister of Finance e kangai, tia babaire, e reduce ngkai te provision n te ririki ae na roko bwa angiin te outstanding, bwa te outstanding a tia ni cleared. E aki tangiraki riki are imwina. Ngaia riki, ao ai te karaki bwa te reality is kangai. Ma nanona ti a tia ni mwanaki n te auti man tai arei iroun te Minister of Finance man ana karaki aei. Te Minita. Tia babaire, ti taku ma tao N na kabwarabwara riki nakon te tia tei aei bwa are te variable tiaki tia babaire. E taekinaki n aki toka n te wanikiba n te tai arei, tao, ke, e karekemwane, ke, tao iai te, ke, ao tiaki te ririki are, ao ngaia are a tia ni kaitiakaki te, ti taetae kainnanoan te ririki aei. Are ti a kataia bwa bon aman raoi bwatintia aika a na kona n toka n te wanikiba aei tia babaire, aika a na karekea ana mwane te service aei tia babaire. Iraman raoi. Ke, ao e a oti nako ngkai te mwaiti, ao ngaia anne. E fluctuate te aeka tia babaire. Ko kona n ataia bwa iraman raoi bwa te katautau. Bwa are ti a kona ni kangai bwa tao, ni kangai, mwaitin bwatintia, mwaitin arei, ai bon ngaia anne ae ti na mwakuri ma ngaia. Ke? Bwa are te uoua tabun bwatintia tao iraman ana bwatintia iai Nauru. ao ti a bon anne, e na kiaba tao aniki baia n te ririki ae na roko ae, e bon depend ao e aki tokana tao aniki baia. Ngaia are te taeka are ti taekinna arei Tia Babaire, n ana karekemwane te ririki arei ae rangi ni mwaiti ae kabongana te service aei Tia Babaire. Ao ti a kona n ataia ngkanne nakon te ririki aei. Bwa are akea te ware ae fix ae ti na mwakuri ma ngaia. Ma ti na mwakuri ma te ware ae e bibitaki inanon karaoan te service aei Tia Babaire. Ao anne ae na anga te katautau n te katau mwane are e na riai n toka, are e na riai n reke irou Tia Babaire. E aki kona ni butiko ana karekemwane n te ririki ae nako, n te ririki aei, ibukina bwa akea ara power and control. Mwaitiia taanga bwa ti a kaan tokan te service anne Tia Babaire. Ao ngaia ti taekinna ngkai n tai aei bwa ti a tia n noria, e a tuo, e a toka mwaitiia bwa ti a kaan mwaitiia n te ririki ae nako, ae ngaia riki te mwane anne. Ngkai n te ririki aei ti a kona ni kangai, N na ata te mwaiti. Ao I rabwa n ana kabongana te service aei Tia Babaire. Ao ngaia anne bukina iai te kaokoro. Ngaia are te taeka are ti taekinna n te tai ae nako. I aan baike ake a tia n riki are tao mwaitiia aika a tia ni kabongana te service aei. Ti nang kukurei bwa e mwaiti. Man te tai aei a karako. Bwa are ti a kata te mwaiti ae na fix. I taku bwa anne e teretere ngkanne Tia Babaire. Ngaia ti a kona n rely on te taeka ae ti taekinna ibukina bwa ti a kona ni control te mwaiti ae ngaia ae na bairea te mwaiti ni bwatintia ae na kona n toka iaon te service aikai Tia Babaire. Ma ti kakoaua bwa ti na riai ni kabanemwane te service aei bwa e kainnanoia Kiritimati te itera bairiku. Ao ara botannaomata Tia Babaire. Ko rabwa. Te tia tei are temanna mai Nonouti are e kaitarai, Honourable Dennis Waitang. Ko rabwa Speaker, bon ti au bubuti nakon te Minita ngkana ti kona ni kamatata are iaon naba aio te subsidy ibukin Kiritimati n te air Nauru. Ngkana e kona naba n ti kamatata te Speaker ngkana arona bwa e karinna naba i buakon aia agreement are ibukin ngkana are ti ataia Air Nauru e aki nang suitable, e aki nang reliable, ma ngkana arona bwa e miss te flight, tera, e na katikua ana rei nakoina, e na reke naba iai te mwane aei, ara mwane aei ibukin te katau mwane aei. Tao e na kerikaki ke tao e na kerikaki. Minita. Ko rabwa Tia Babaire, anne ti a tia ni kawenea nakon Nauru n ara maroro ae nako Tia Babaire. Ao I taku bwa iai bwatintia aika a tia n anra, ngke e cancel kibai Tia Babaire, ao bon te Air Nauru e katikua te hotel. Anne iai, ao ngkana iai aika a aki reke irouia, ao anne ngkanne ti na ongora iroun te Air Nauru bwa e a katikua naakai, n aron are te tabo ae e na riai n tiku iai Tia Babaire. Ngkana e cancel ana wanikiba. Ko rabwa. Te tia tei ae karineaki mai Nonouti are temanna, Honourable Ieremia Tabai. Tia Babaire, I kan reita au titiraki iaon are ti a kakoaua bwa te figures ti aki kona n predict. Ma ti a kakoaua Tia Babaire ae 4 te mirion e rangi ni kaokoro Tia Babaire. Ai te figure ae e aki make sense Nauru Tia Babaire. Bwa tera ae e a bure n ngke ngaia are ngke e karaoa ana speech Minister of Finance n te tai arei, ao e a tia ni karaoi, ao e a tia n estimate. Ti ngkana arona I taku bwa ko a tia n taekina anne te tia tei, ko kona n riki n taiaoka ni kanoa am titiraki, au tiku. Ao I kan kakaoka au titiraki Tia Babaire ae tuai n titirakinia bwa te budget are e nako e kabarentaki man bukin teuare ae reduce aio Tia Babaire. Anne raoi ae I kakaea bwa ti mwanaki n te tai arei. Te Minita. Tia Babaire, e kona naba n, tao N na titiraki te tia tei bwa are ngkana ti tara December Tia Babaire, December e na bwaka n ningai December? Te financial year ae na bwaka iai December. Ke? Te financial year ae na bwaka iai December, te invoice ae na kabuaki iai December, e na kabuaki n te ririki aei Tia Babaire. Ao anne are I taku bwa e na kona ni buoka naba tera, aron rikiraken karaoan te katautau aei Tia Babaire. Ngaia are I taku bwa e rang ware ma e na rangi n teretere bwa n aron ti a taekinna, e bon fluctuate ara mwaiti. Ara mwaiti ni bwatintia. Bwa are iai aika, ngke I tuai n ataia, iai aika a rang, are ti a kona n raa mwaitin raoi te bwatintia ae na kona n nako Kiritimati ke ae na kona n oki mai Kiritimati. Ke? Ngaia are bon ara kantaninga bwa e na kabonganaki te service aei. Ti aonga ni kona n ataia raoi ke tao e nang bon tii karaoaki te tua are te nako Kiritimati. Ao ane bon toua, ane bon toka n te anau. Bwa ti nang bon nora beren ara mwane ngkanne ngkana ti kabongana te kiba aio Tia Babaire. E rabwa. Aia, te Te tia tei ae karineaki mai Nonouti, Honourable Ieremia Tabai. Tia Babaire, ti ataia ngkai Tia Babaire bwa e tuai ni kaekaki au titiraki, ke? Bwa te katau mwane arei ti anganaki n tai arei e karaoaki, e kauarerekaki te mwaiti aio bwa e aonga ni balance n te mwaiti ae 400 n te mirion ke iraua, bwa anne te reduction man te ririki ae mwaane ngkangai, ke? Bwa ngkana ko oka bwa e nang oki ngkai teuare are bon 2005, n te mwane ae tangiraki ngkai, e nang oki n arona. Ao ngkana ko raoi n tai arei, e a nang korakora ana deficit te tautaeka, Tia Babaire. Ao anne kataia ni kabane ngkoa te Minister of Finance. Ko manga biri nako ma, te tia tei, ko manga biri nako man am titiraki nakon te minita aio. Te minita. Tia Babaire, ai kawenea aikai Tia Babaire, bon au, bwa are iai negotiations aika a roko iroura Tia Babaire. Ao ti na mwakuri, ao ngai ti mwakuri ma negotiations aika a roko iroura, irouia rabwata aikai Tia Babaire. Ao ngaia ae ti a kawenei katau mwanena ngkanne Tia Babaire, ti taku bwa e na karokoira n tokin te ririki aei Tia Babaire. Ae ti na karaoa tao te namwakaina aika a mwaane aikai Tia Babaire, ao ti a manga nora arei imwina Tia Babaire. Ma aikai Tia Babaire, katau mwane, ara katautau ibukin te service aei bwa e na kona ni proceed. Ke? Iaon te negotiations aika a roko inanon baia Tia Babaire. Ai are I taku bwa e riai n ota bwa ti katau mwanea aron kabaeara i aan te service aei Tia Babaire, ti a tia ni boraraoi n ara koraki aikai Tia Babaire. Ao anne bon ngaia I mwakuri, ti mwakuri ma ngaia Tia Babaire. Ao tiaki n ae tao ti na kawenea te bwai ae Tia Babaire. Ma anne ae reke ngkai. Ao tiaki n ae ti nang assume ke bwa ti nang katei ni kaweneia, ao ti nang mantereia. Ma e wene i matara aikai Tia Babaire, kabaeara. Ae ti tei invoice ae a roko iroura Tia Babaire, ae Air Nauru ao Fiji Airways, ibukin kabaeara bwa ti na karaoa. Ao ngaia ti kawenea n tai bwa ti kainnanoia aio, teuare ae ngaia ti na kaitiakia ma iaon te service aei Tia Babaire. Ke? Aio ngkai bon taian ware aika wene iroura Tia Babaire. Ti a katea bwa a reke iai aia ware naakai ae a nang anganira ngkai bwa ti nang katau mwane ikai, ao ngaia ti taetae ma teuare ae bon ngaira tabera anne ae roko iroura te invoice. Ao naakai a karaoa mai aia ware ngkanne. Tia tei are temanna are mai Tabiteuea Meang are kaitarai, te Honourable Tararua Tofinga. Honourable Speaker, ti na bubuti te Honourable Speaker tao bon te, ma te karinrin nakon am taibora, tarakin riki taian titiraki bwa ti tebo ma ti a rin nakoi, ti nang tuangaki te Minita bwa e na forecast, tao e na predict, e na estimate tera ana raka, e na lose tera ana passenger, tera ana operation plan, kanga ai aekakin taian titiraki akanne a moanna n rangi n otinako ma te kanoan am tua anne 61D n am boki n tua te kairan ara auti aio. Ti a bubuti riki te Speaker, ti a okioki, angiina te titiraki a okioki, kanga a moanna ni kamaraki taninga, kanga aekakin nako, ko rabwa, kabwara te Ko rabwa te tia tei, e tia riai ami tua anne, aia te tia tei ae karineaki mai Nonouti, Honourable Ieremia Tabai. Tia Babaire, mai arau taeka taan temanna aika n ongo ara titiraki. Tia Babaire, N na teimatoa n titiraki Tia Babaire. Tia Babaire, au titiraki bwa e tuai man kaekaan te kauariki. E bure ana katautau ana Minister of Finance ngke e angana bwa te speech n te tai arei? Iaon teuare ibukin te bwai. Te tia tei, tiaki taekan ana speech te rarei, te Minita bwa are ko na taetae iaon teuare ane i matara anne. Tiaki ana speech te Minita. Bwa teuare are iaon ami rarei, ami schedule anne, ngaia ae N na butiko te tia tei. Taetae iaon teuare anne bwa tera am kukune iaon teuare. Bon tera am rule ane iraua arei, ane D anne. Ane, tiaki raona, e na manga irekereke ma te bwai teuana ae tiaki kanoan te bira, te mena, te rarei, teuare n te schedule. Ko rabwa te tia tei, ngke. Aia, te Ko rabwa Speaker, ao koaua, kanga koaua e a nang okioki te rongorongo are kanga ti tebo ngkai ti a tuangaki bwa ara baike ti uoti irakei n te budget, ane ti ruru. Ane aki bure. Aio ngkai te understanding ae ti karekea mairoun te tia tei mai Nonouti. Ae kam a tia ni uota rake ami budget bwa e tau, ao ngkai e aki tau. Te budget is a budget, te katau mwane, te katautau, okay? N aron are e taekinaki, akea mwaakara n tua ae ti na kona n predict kanoan te ririki aio bwa bon 100% are ti taekina n ara budget, ai bon 100% naba ae ti na kabanea ke ti na karekea. Te budget is only a budget. Bon ti te katau mwane, te katautau. Ao ngkai ti a tuangaki bwa e bure ara katautau, ao ngaia ti nang aki manga uotaraki te katau mwane aei. Ko rabwa Speaker. Te tia tei ae karineaki mai Nonouti, Honourable Ieremia Tabai. E riai n ata te bwai ae taekinna, tia babaire. Ae ti uneaki te tia babaire bwa moan te kaokoro are koreaki ma te katautau. Tiaki iraua, 14 te mirion. Ae taekinna, tia babaire. Kaokoron are e taekinaki ma e riki ngkai, tia babaire. Ao anne ae ti uneakinna. Bukin tera ae e rangi ni kaokoro te katautau ma ae ngaia bon riki. Ti kereaki n te tai arei. Minita. Tia babaire. Tao e bon koaua, tao bon iai aan te kan titiraki n aekakin aei, tia babaire. Iai aana, iai te bwai ae e boni bakaki irouia koraki aikai, tia babaire. E bon riba te bwai aei, tia babaire. Ao ngkana ngaia, mwamwaka ami kaoti, katoka te service ngkanne, tia babaire. Ke? Ao tia babaire, I taku bwa te titiraki ae kanaaki n taekinaki ngkai, tia babaire, e anganira bwa ti kanganga raoi, e kaokoro te ware are e kaweneaki n te arei ao ngkai. Ao ma e aera bwa e na titebo te ware are ngkoa ao ngkai? Ngkai, tia babaire. E aera, tera bukina bwa ae ti nang ierei iaon te katautau are ngkoa, ibukina bwa ngkoa are e nang anganira te, e bon koaua bwa e na bon te bwai ae na riki n taai aikai, iai, ai rabwata te bwai ae riki n te tai aei, tia babaire. E? Ai rabwata bwaai aika bitaki. Ngaia are I taku bwa e nangi kaokoro ae ko na base mena iaon ae nako arei, ao ko boni katautau arei bwa e nangi bon, iai baika kona ni bitaki, tia babaire, inanon te tai. Ke? Ao anne au taekina aio. Akea te nambwa ke tao te ware ake ti na ataia raoi bwa e na boni karokoa inanon te tai aei. Ana taeka te Kauoman n te tai ae nako, i aan are e noria n te tai arei, ao e a katautau nako inanon te tai ae nako. Ke? Ao ngkai ti a roko ngkai n te tai aei, ao anne. Ana katautau arei. Te katautau. Te katautau anne, tia babaire. Ma ngkai ti a kawenea aio, e a boni wene i matara, tia babaire. E roko, ti na kawenea nako ma ngaia, tia babaire, e a boni kawene i matara, tia babaire. Ngaia are I kangai, I taku bwa te titiraki are ko titiraki, e kairua are e taekinna arei. Anne, ti kona ni kangai. Anne bon ana taeka n te tai arei, i aan are ngkai ngkana e manga nora aio, kangai, aio, ngaia te bwai ae riki ngkai n te tai aei. Tiaki n are kanga au taeka, n aekakin ae kanga I kawenea au taeka ngkai, ao I a bon taku naba bwa e nang boni koaua nako n te tai ae nako. Anne te bwai are ti riai ni kona n ata te bwai ae riki n te aonnaba aei bwa, no, akea ae kona n ataaki n te tai ae nako, tia babaire. Akea. Ao ko kona n tuangaiko n te tai ae nako, tia babaire. Bwa e na bon taetae. E? Kaain te KOC anne, kaain Ross. Anne tai, e na bon aekan te tai anne, e kona bon, e bon iai, e bon ana bwai te tai. E bon bairea raoi bwa aika a na riki inanon te tai, tia babaire. E bon anga ana tai. Ao te tai aei, tia babaire, aio ae anga. Tiaki ngaira ae ti, ma e a wene i matara ngkai, ae ti a noria ngkai, tia babaire. Ao kanoan te mwakuri, tia babaire. Ao ngaia ti uotia nako mai bwa kam na kariaia. Ibukin karaoan te service aei, tia babaire. Ma ngkana kam nang tuangina bwa ti nang manga mwakuri iaon katautau ma taian raa, tia babaire. Tiaki. Ti na mwakuri iaon te fact, tia babaire. Baika a bon wene i matara, ae ti kabaeaki, tia babaire, bwa ti na riai ni kakoroa nanona, tia babaire. Ko rabwa. Iai am kan aia, te tia tei ae karineaki mai Tarawa Teinainano, Honourable Teboe Uai. Ko rabwa tia babaire. Ao I aonga n te tua anne. Ao I kan titiraki n te Minita bwa ko tauraoi n tataro bwa ko aonga n ata kanoan te tai ae na roko. Ko rabwa. Iai taekan are iroun te Minita? Ai. Ao ngai bon tataro tia babaire. Ngai I taekina kanoan aia maungatabu kaain te KUC tia babaire. Ma aia boto n iango are taekina nako. Ao bwa kaain bon eti. Are iai te tai, iai are Crown House are ngkanne te tai, te Moanibong, te Kauabong ke tao te Anuare, Beberuare, aikai taan tai aika a wene. Ma Kairos, te tai are, anne ana tai te Uea ae na bon anga. Ana moment are e na bon anga. Tia babaire. Ai are, I tauraoi n tataro tia babaire, akea te kanganga. Bwa e a koaua e bon nang korakora te tangirakin kainnanoan te Uea, e nang bon riai ni mwakuri nanona tia babaire. Inanon te auti n tei aei. I taku bwa e bon boraoi arei te Minita. Aia, te tia tei ae ko karineaki mai, te Leader n te Kaitara, ao te Shirley Lambourne. Ko rabwa te Speaker, I taku bwa e matata ana kaeka te tautaeka iaon are ti tabetabe naba iai ane e a tia n tabetabekaki iroun te tia tei mai Nonouti. I kan titiraki, iai te titiraki, ara titiraki ae tuai kaeka te Minita ae iaon ana karekemwane taian kiba aikai, te Fiji Airways ao te Nauru Airlines. Ngkana e kona n reke, bwa are aika a tia n reke, kanga iraua te average n ana karekemwane, ara karekemwane moa n ara charter, bwa are ngaia bon ara charter are Nauru, ao ara karekemwane n are Fiji Airways. Bwa e aonga n reke naba ara kantaninga iaon ane teuare ane ngaia tao bibitaki ni kaineti ma te karekemwane are e na reke n te kiba teuana ma teuana. Ngkana e kona, bwa are e a tia n anganira teuare ibukin te namwakaina, ngkana e kona n anganira teuare ibukin te karekemwane n te namwakaina naba ibukin kiba akana uoua aikanne. Ko rabwa. Minita. Ko rabwa Tia Babaire. Akea irou aikai Tia Babaire, ma I tauraoi ni kawenei nakoia taan tei ngkana a kainnanoa Tia Babaire. Aia. Te Leader n te Kaitara. Te Speaker, ti na rang bubuti bwa are kanga e okioki kaekara mairoun te tautaeka ae e aki tauraoi. Ao e aera e na aki tauraoi te Minita, ao tiaki te bwai ae boou bwa are te charter tiaki tibwa ngkai. E riai n iai irouna ana karekemwane ao ana kabanemwane te kibakiba aikai. Bwa aikai e riai ni kantaningaia bwa ti na bae n titiraki ngaira taan tei. Ti na bon nang bubutiia bwa ti a kona n reke te kantaninga bwa ti na uneakina ana mwane Kiribati, te value for money. Bwa e boni mate raoi, anne te bwai ae ti na uneakinna. Ao ti na taraia bwa e boni koaua e na bon iai te kabanemwane. Ma ti na taraia naba bwa e kona n reke, ti na kona ni katinea naba bwa are ibukin tao iraua raoi ae ti na kainnanoia ibukin tobwaan aia kainnano kaain Kiritimati. Ao tao te nako ono, ti antai ao kanga ti kantaningaia bwa e na riai n Aia, ko rabwa te Leader n te Kaitara. Ngkana ko tara ami rules anne, e rang irau bwa I aki ataia ma e rang irau bwa akea taekan te karekemwane ma ti taekan te kabanemwane ane kam na maroro iaona. Kanga aron otau anne n te rules aio. Ngkai kam a manga titiraki taekan te karekemwane. Ae tiaki kanoan ami bira aio te karekemwane bwa kanoan ami bira aio te kabanemwane. Ngaia are e raoiroi ae kam titiraki iaon te kabanemwane. Ngaia are I taku bwa I a rule out of order are am mena arei te Leader n te Kaitara. Aia, te Beretitenti. Ko rabwa, bon anne bwa I bon man kaoka riki au titiraki arei bwa are aei ti a komete. Kanga ti akea manga te titiraki iaon taian principles ke baikara riki aika a na riai n nako. Ti te titiraki iaon uare akanne. A tau mwaitiia, ko na kona ni maiu nakon tokin te ririki. Ao ngkai e a manga kekeraki nako. Ao anne nanon te komete. Bwa e a tia te debate, akea manga te debate ngkai. Ao titiraki aika a anaaki n te kan debate, anne ngkanne ae ti na bon kanoan te komete. Ma I bon tii kan kakauringa am taibora bwa e aonga n tuaki nako. Ngkai ti a bae, bwa ibukina are e rangi ni bebete, ao ti a boni kabubura bwa a na manga ongo riki kaain Kiribati ara debate. Ngaia e a tia n nako anne. E a tia n nako. Ao kaain Kiribati a moan ni wanawana kanga a tia n oki baikai. Ke a tau bwa te komete, ai bon ti te titiraki ni kangai e tau am ware anne, ko bon comfortable iai ni karokoa tokin te ririki. Ke, ma akanne are tao ana titiraki te tia tei mai Kiritimati, e aera ngkai e a bure te total, anne aekan titiraki akanne. E aera ngkai 1 te tara, ke. Ma aekan ae a titiraki ni manga nerera nako bukin. Ko na tarataraia man am taibora anne te Speaker. E rabwa. Ko rabwa te Beretitenti, ngaia I kataia naba ni bon rarei ni karekea naba te boraraoi. Aia riki te Leader riki n te Kaitara. Ko rabwa te Speaker. Tao ngkana ko kariaia bwa are te Minita e mwanewea bwa ana mwaiti aei e boboto naba iaon ana karekemwane. I taku ngkana ko bon uringa te Speaker. Ngaia are ti riai naba n titiraki ngkanne iaon anne bwa ti na tara raoi te ware aei bwa e bon tau ke e aki. Anne ae bon anganira te Minita te koaua ae e boboto te ware iaon naba te karekemwane. Ngaia ti na bon bubuti are ko a tia n rule out, ma I taku bwa aei e irekereke ma te te ware ae ngaia ti tataraia ngkai taiaoka. Ngkana ko bon kona ni manga tara riki te itera anne bwa are e bon mwaneweia te Minita. Ko rabwa te Speaker. Ko rabwa te Leader n te Kaitara. Ao I taku bwa are kam aki arei, kam aki titiraki mai aon ana taeka te Minita bwa kam titiraki mai aon ami boki anne. Okay? Ao ami boki anne e aki taekina te karekemwane. Ngai bon ti kan rarei, I kan ibuobuoki iaon anne, ngaia are N na butiingkami bwa kam rarei, kam a bon tatara riki aron ami rarei, ami rules ao kanoan ami komete. Te Minita. Ko rabwa Tia Babaire. A rawa n taku bwa are e aki tauraoi ara ware Tia Babaire. Ma are e a tiaki nanon te bwai Tia Babaire. Ma ngkana a boni kan noria Tia Babaire, a bon tauraoi ma tau Tia Babaire aikai Tia Babaire. Iai 229 tabun te nga Tia Babaire ae ti karekea up to June Tia Babaire. Iaon aei Tia Babaire, iaon ara revenue anne. Ti ibukin kaboan kaintekateka aikai Tia Babaire. Anne a tia n tauraoi. Iai te ware iroura, ao ti a kaningkami anne. Anne are nakon tokin June Tia Babaire. Ao ti a manga nora akanne imwina ngkai ti a roko n Aokati ngkai Tia Babaire. Ma anne te karekemwane man te charter aei Tia Babaire. E rabwa. Ko rabwa te Minita. Ngaia, te Leader n te Kaitara. Ko rabwa te Speaker, tao ti a butimwaea ana beba te Minita anne iaon ana karekemwane bwa e aonga n reke iroura riki te kantaninga n ana kabanemwane anne. Tao au titiraki teuana bwa are man te kabonganaan te, tera tao te air service aikai, tao iraua ngkai ana mwane te tautaeka ae e a tia ni bane ibukin kabonganaan te, tao te kibakiba riki are Nauru. Ao te kibakiba are nako Nauru taiaoka. Minita. Ko rabwa Tia Babaire. I taku bwa aikanne tao bon are ti kona ni kakaea Tia Babaire, ma n aron ae bane ni matau ngaia Tia Babaire, te expenses ngkai e riaon 5 te mirion Tia Babaire, tabun ae ti a tia ni kabanea ibukin Nauru ngkai Tia Babaire. E rabwa. Ae, te Leader n te Kaitara. Ko rabwa te Speaker, nanona ngkanne are te 5 ni mirion ane e reke i aan te kataumwane are e a tia ni katauaki. Nanona ngkanne e na bon tau ngkanne ana ware aei 3 te mirion. Bwa are ngkana arona bwa e a bane 5 te mirion, ao ngkanne nanona ai ti 3 te mirion. Ao e taku bwa ngkanne iraua ae bane nakon te Fiji Airways taiaoka. Ko rabwa. Minita. E rabwa Tia Babaire, I taku bwa te Fiji Airways ngkanne Tia Babaire, e bon kaokoro anne bwa anne te diversion Tia Babaire. E taekinna ae n aron ae taekinna, iai ana charge are anganira are 300 tabun te nga Tia Babaire, ni katoa kiba Tia Babaire. E rabwa. Ko rabwa te Minita. Ao N nang kanakoa te kaotinano iaon aio bwa te mwaiti ni mwane ae 4,357,631 te tara e na tei bwa kanoan te schedule i aan te rabwata ni mwane ae 25, are subsidies, grants and other commitments. Are a nano iai ke a kangai eng, ake a aki a kangai tiaki. Ake a nano iai? Ake a aki, a nakoia ake a nano iai. Are imwina ngkanne te ikota ni mwane ane 11,832,445 e na tei bwa kanoan te schedule. Ake a nano iai ke a kangai eng, ake a aki a kangai tiaki. Ake a nano iai? Ake a aki, nakoia ake a nano iai. Ao ane 471,648 te tara, ane te statutory expenditure, e na nim bwa kanoan naba te schedule. Ake a nano iai ke a kangai eng, ake a aki a kangai tiaki. Ake a nano iai? Ake a aki, a nakoia ake a nano iai. Ngkanne te ikota ni kabane mwane are e na karekea ana kariaia te Mwaneaba ni Maungatabu aio, ane 11,367,797 te tara. E na nim bwa kanoan te schedule. Ake a nano iai ke a kangai eng, ake a aki a kangai tiaki. Ake a nano iai? Ake a aki, a nakoia ake a nano iai. Ngkanne ti a okira te rabwatan ara bira, ane te kibuna ane 2. Are I ataia bwa iai am onoono te Leader n te Kaitara, ma are ti taku ma e a tia n rarei, e a tia ni konaki arei, ma Ko boni kan kanakoa naba, aia, te Leader n te Kaitara. Ko rabwa te Speaker. Tao bon kakawaki bwa are I kanoan ara onoono ae e a tia ni wene. Ti na kanakoa are iaon te kibu 2. Ti kan onea te ware ane e tei ngkai i aan te bira. Inanon ara bira aei are 11 te mirion, 367,727 te tara. N onea mwina n te ware ae 6 te mirion, 367,727 te tara. Ao I taku bwa e a tia ni kabwarabwara bukin te onoono are n ware are akana n te column 2, ao ngkanne ikota n ware are e na rotaki man te katikuan boon te Embraer man te manga katau mwane aei. Ko rabwa te Speaker. Te Minita n te Moana, Honourable Alexander Teabo. I taku bwa aio are te onoono are e tia n tabekaki, ao e tia n aki bati te babaire, e a tia ni kaota nanona te auti n tei n tai aei, e a tia ni kaota nanona te auti n tei bwa e aki butimwaea te onoono aei, are ara kantaninga bwa te figure ane e na oneaki nakon 6 te mirion, e na bon tiku nakon te ware are 11 tabun te mirion te babaire. Anne otau iai, ngkai e a tia n aki butimwaeaki te onoono, anne iroun te auti n tei aei, ao e a tiku n arona te ware ane e bon tei iaon te trans te babaire. I taku otau anne te babaire are e a tia n aki bati te onoono. Ko rabwa te Minita. Aia. Tara ane e a bon nang kaokia nakoim te Leader n te Kaitara. Ko rabwa te Speaker, tao are e a bon bongata, e a rawata te maroro iaon ara kaoti ao bukin tera ngkai ti na onea are te botanware. Ao ti bon teimatoa n ara koaua. Ke ti teimatoa n ara koaua are e na aki riai n anaaki ana mwane Kiribati kakoroa boon te wanikiba are e a tia n anganano iai raoraora are Tiaina bwa e na kaboa. Aei te koaua ae ti teimatoa n uneakinna bwa ibukin te berita ae e a tia ni wene e na riai ni kakoroaki nanona. Ke ao ngkai e anaaki man te mwane ao n aron naba are ti titiraki iaon te onobwai. E tao e kakawaki bwa ti na bon kabwarabwara riki aei. Ao ti taku bwa iai te Leader n te Kaitara, N na ti butiko bwa are tara am bubuti are I taku are ko okioki anne, e a tia n taekinaki anne, ko manga bon okiria riki ma kan tao ko kaea riki am maroro tabeua ae na aki okioki bwa e aonga n are rarei. Are boni kanoan ami rules, tiaki au babaire, kanoan te rules. E na aki okioki te bwai ae ko na taekinna. Kaokia riki nakoim te Leader. Ko rabwa te Speaker, ao are te sum up aei te Speaker, ao I taku bwa are bon kanoan ara amendment aei. Ao I taku bwa anne ngkana e okioki are tao e na bon okioki. Bwa are bon kanoan aei te sum up. Ao are tao e a bon matata, ti aki kariaia are te ikotanware anne, bwa ibukin are ti aki kariaia anaakin ana mwane Kiribati ibukin boon te Embraer. Ao tao e taku te tautaeka bwa are e na kaboaki mwina, ti na bubuti bwa e kona ni kaongoaki te mwaneaba ngkana arona bwa e oki ana mwane Kiribati ane 5 te mirion taiaoka. Ao ti a bubuti tabekan ara kaoti ibukin onean te ware ane e tei i aan te kibu 2 n te bira ibukin te manga katau mwane te kauoua. Ko rabwa. Ko rabwa te Leader n te Kaitara, ao ngkanne ti a nakon kanoan te onoono anne. N aron ane ake a kariaia te onoono, ke kangai eng, ake a aki kangai tiaki, ake a kariaia. Ake a aki. Ai nakoia ake a aki kariaia, e aki butimwaeaki ngkanne te onoono. Ngaia are N nang kaokia ngkanne nakon te rarei, nakon te rabwatan te bira ane uoua, te rabwatan te bira ane uoua. Ane te mwaiti ni mwane ane e taekinaki ikanne are 11 te mirion, 367,727 te tara. E na nimbwa kanoan te bira. Ake a nano iai ke a kangai eng, ake a aki kangai tiaki, ake a nano iai. Ake a aki. Nakoia ake a nano iai. Ngkanne aran te bira ane kimototo. E na nimbwa aran te bira. Are a nano iai ke a kangai eng, ake a aki kangai tiaki. Ake a nano iai. Ake a aki. Nakoia ake a nano iai. Aran te bira ane ababaki. E na tei bwa kanoan te bira. Ake a nano iai ke a kangai eng, ake a aki kangai tiaki. Ake a nano iai. Ake a aki, nakoia ake a nano iai. Ao ngkanne e a kabane nako maten ara bira aio. N nang butiia ngkanne te tatin bwa ko manga kararakea ara ambo aio. Clerk. 4 warekan te bira. Aia, ao te bira ngkanne ane e na warekaki n te kauoua n tai, e na bon warekaki iroun te Beretitenti, His Excellency Taneti Maamau. Beretitenti. Te Speaker, I a bubuti bwa te bira ibukin te manga katau mwane nambwa 2-2026 e na warekaki te kauoua n tai ao ni kariaiakaki. Ao ko rabwa te Speaker. Ae e a tia ni mwemwete kaoti n aron ane e tabekaki. Ake a nano iai ke a kangai eng, ake a aki ke a kangai tiaki. Ake a nano iai? Ake a aki? E nakoia ake a nano iai. Antai imwina? Titiraki ao kaekaia. Ao ngkanne iai ngkanne ara titiraki akana iaon ami otobeba n te ingabong aio, te moan titiraki. Bon te titiraki ae e na moa mairoun te tia tei ae karineaki mai Kuria, Honourable Banuera Berina. Tia tei. Ko rabwa te Speaker. Aio au titiraki. N na korakora kainnanoan te mwane ibukin te onobwai iaon abara ae Kuria. I butiia te Minita are tabena bwa e kona ni katerea bwa bukin tera e korakora te iremwe ni kabwakaakin te mwane aio, ao te tai are e kantaningaia bwa e na bwaka iai. Ko rabwa Speaker. Ko rabwa te tia tei, e na kaekaaki am titiraki iroun te Minita ibukin te Botaki ni Mwakuri ibukin Katein Abara ao Tautaeka Inanoa, Honourable Harry Tekaiti. Te Minita. Ko rabwa Speaker, ao ngkai bon tibwa au moan tai ni maroro inanon te auti aio, I a reitai ma kaain au mwakoro Tarawa Teinainano, mai Buariki nako Buota, n anga te bwanaa ni kakamauri nakoim, kaain am aobiti, te Beretitenti, Kauoman ni Minita, te Leader n te Kaitara, taan tei, ao kaain Kiribati ake kam ongora, te inga ao te kamauri nakoimi, kam na bane ni mauri. Ao aio te Speaker, I kaitaua te tia tei ae karineaki n ana titiraki. Ni kaekaan ana titiraki ao I a rimoa ni karautaeka ibukin te iremwe ni kabwakaakin te mwane n onobwai n taina are kantaningaaki. Man ana itera te tautaeka ao ti teimatoa ni mwakuria aio n ikarekebai ma te rabwata, te botaki ni mwane ke te finance, ni mwakuria anga ake a na kona ni buoka te kanganga aio ake a irekereke ma mwakurian mwanen te onobwai bwa e na kona ni waekoa riki n aron ae e namakinaki ngkai. Rabwa. Moan buokan am titiraki te tia tei ae karineaki. Ko rabwa te Speaker, e karabwa te Minita ae karineaki. I kukurei n ataia bwa e bon ata naba aron te kanganga ae e rotaki iai ara botannaomata n iremwen bwakan te mwane aei. Iai kauoua ni mwakoron au titiraki ae I bubuti kaekaakina. I noria bwa e taekinna kanga e aonga ni waekoa n ra n tobwaki te kanganga aio ma I kani bubuti riki bwa n ningai e a tia n reke ngkai ana tai ae kona ni katautaua iai bwa n ningai e aki aua iai n ra n tobwaki te kainnano aio irouia ara botannaomata are kaain abau ae Kuria. Taiaoka. Minita. Ko rabwa. Tai koaua taan na bon riai ni kaman kaeta au kaeka, ma are koaua aio te kaeka ngke e notice ngkoa n taai akekei, tao ngke e roko te notice iroura. Ti kaeka n aron are e na uringaki bwa bon imwain te auti aio, a tia n, a tobwaki, e tobwaki anne n ana itera te kuakua, n ana itera te onnaoraki. Ngaia are e koaua ti bon nanokawaki n te iremwe, ma I taku bwa e a tia n tobwaki aio, e na kukurei n taekinna nakon te tia tei mai Kuria bwa akea te kanganga ma e koaua te kaeka arei ngkoa n teina, te tai are e roko ngkoa, a bon tuai karaoaki te mwakuri. Ngaia are tao N na koaua N na boni bita au kaeka bwa e a tobwaki n te tai aio. Ma I kukurei ni, ai bon te katanoata naba nakon te auti n te tai aio bwa akea te kanganga, kam a tauraoi karokoia ami claims n aron are e taekinna naba tariu te MOE, kam a reitaki ma ami IEC iaon ami claim ibukin te onnaoraki. Ko rabwa. Kauoua ni buokan am titiraki te tia tei ae karineaki. Ngai I rang kukurei n ara kaeka te Minita ae karineaki te Speaker. Ao kanga I ongo naba mwanewean tera te MOE bwa are bon rangi n tiraua korakora naba tera te iremwe ni bwakan te onobwai nako ni mwanen naba tera te botaki n reirei ke, ngaia are I kukurei n ongo te kantaninga bwa e a bon ongora kaain ara abamwakoro ao ara kantaninga bwa e a tobwaki te kanganga aei. Ko rabwa Speaker. Minita. Ia, I a kaitaua te tia tei mai Kuria, ngkai e rabwa bwa e a kukurei ao e a rau nanona, ngkai are e rau nanona, ao ti a bon rau naba mai ikai, ao ti a rang kaitau riki n ana taotaonaki nano. Ko rabwa. E a bon rau nanon te tia tei ae karineaki, ti a nakon ara titiraki are imwina. Ao te titiraki are imwina bon te titiraki ae nambwana 180. Ao aio are e na moa mairoun te tia tei temanna ae karineaki mai Nonouti, Honourable Dennis Waysang. Tia tei. Ko rabwa te Speaker, ao aio ngkanne taekan au titiraki are nambwana 180, ma N na anga moa bwanaa ni kamauri. Maurikami n reitaki ma au abamwakoro ae Nonouti, ao bon te Speaker, Korine, kaain am aobiti ao te Beretitenti ae karineaki, ao Minita, ao bon ngkami ni kabane, kaain te kaitara, ao te Leader n te kaitara, kam na bane ni mauri n te moaningabong ae tamaroa aio. Ao aio ngkanne taekan au titiraki are I a tia n atonga are e na bubutiia te Minita are tabena bwa e kona ni buobuoki ni kaumaka buokan mwaneaban abamwakoro i Nonouti are e bwaka imwin karin te ang n namwakaina aika nako. Ao ngkai e a bon tia naba ni bane ni kanakoaki te ribooti nakon ana aobiti. Ao e tuai man roko te update bwa e a bwaka ia. Ko rabwa Speaker. E na kaekaaki am titiraki iroun te Beretitenti, His Excellency Taneti Maamau. Te Beretitenti. Te Speaker ae ko rine, e rabwa ana titiraki te tia tei ae karineaki mai Nonouti, ao aio kaekaana. E a tia n roko n au aobiti te bubuti ni kaineti ma te uruaki nakon ana mwaneaba abamwakoro, ao I kukurei ni kaongoa te tia tei bwa e waaki ngkai au aobiti ni mwakuria te bubuti aio ma te botaki ni mwakuri are tabena. Ko rabwa. Moan buokan am titiraki tia tei ae ko karineaki. Ko rabwa te Speaker ae ko karineaki, ao I kaitaua riki te Beretitenti ma ana kaeka. Ao koaua te buokan te titiraki, kanga bon ti te bubuti ngkana e kona ni moantaai ni karaoaki bwa e a bon aki maan ao akea mwaneabaia te kaain abamwakoro n aron te bobotaki ibukin te aro, tera are kam bon ataia te katei ni Kiribati e na riai n te mwaneaba. Ao ti a butiia te Beretitenti ngkana arona bwa e kona n anganai raoi ana tai bwa e aonga n arei rau nanoia naba kaain abamwakoro ae Nonouti iaon abamwakoro. Ko rabwa. Beretitenti. E rabwa te buokan titiraki, ao ti kataia ni kibaria ma te aobiti are kanga iai aia rabakau iai, bwa kanga e na manga iai te tiim ae e na nako bwa e na nako n tua tao bon te kabanea, te moan tiim ao te kabanea naba ibukin baronga aron te kataubo ma tera ibukin manga katean te mwaneaba ae boou. Ngkana anne ae na ibuobuoki nakon te buokan ana titiraki te tia tei. Ke tao e na boni maan teutana ibukin te katauraoi ma tera n barongan te tiim bwa e na manga nako Nonouti ibukin kanga ana mwakuri ni katabwanina riki te rongorongo imwain manga waakinan te mwakuri ae boou. Ko rabwa. Kauoua ni buokan am titiraki tia tei. Ko rabwa te Speaker ae ko rine, ao I kaitaua riki te Kauoman ni Beretitenti ae karineaki ma ana kaeka, ao bon ongo kaain abamwakoro. Ao I a bon kauatoa riki te bubuti ngkana arona bwa e kona n mannanoaki aio inanon tai ae waekoa. Kanga bon ti bwanaan Nonouti ni bubuti riki ibukin bon ti e taabo ni bobotaki. Ao ke, kanga bon ataia te katei ni Kiribati e rang kakawaki te mwaneaba n taai nako, e na riai n iai, ngkana akea te mwaneaba e na aki buti raoi te iango n te kaawa ae ti a karaoa aio. Ko rabwa te Speaker, I a toki naba ikai. Are I a taninga. Beretitenti. E rabwa, n aron are I a tia n anga au taeka, ti na kibaria ngkana a ongo ngkai ara taan koroboki riki ana aobiti te Beretitenti ao te tabo ni mwakuri are tabena, a na kataia ni kibara aei bwa e aonga ni moanibwai tao imwin te auti naba aei ao a kiba nako naba n nora ni buoka ana kanganga Nonouti. I a manga bon reitaki ma te Minita are ana tabo ni mwakuri bwa e aonga n birimwaaka te kaekaan te kainnano aei. Ao e rabwa te tai raraoma te tia tei ae karineaki temanna mai Nonouti. ti na kataia n, e na aki baraki te kanganga aei bwa e a tia te mwaneaba ma ara katei e rang kakawaki n aron bukina ane ko a tia naba n tabeki. E rabwa. Kabanean buokan am titiraki te tia tei. Akea te Speaker, ko rabwa riki, ao I a bon ti kaitaua riki te Beretitenti ae rine n ana kaeka are I ataia ko na bon tekeraoi inanon am tai n beku ibukin Kiribati. Mauri te raoi, tabomoa. Tabu. N taraa e a bon otinako anne, ti a nakon ara titiraki are imwina, ana nambwa 171. Aio are e na manga mairoun te tia tei temanna ae karineaki mai Maiana, Honourable Koraubati Remuera. Tia tei. Ko rabwa Honourable Speaker. Aio te taekan au titiraki n te moaningabong aio. N na butiia te Minita are e tararua ana botaki ni kaibuke n te tautaeka, te KNSL, bwa e a bwaka ia ngkai ana ferry are e na tobwa te itera nuka n ikotaki ma uabumwakoro ae Maiana. Ko rabwa Honourable Speaker. E na kaekaaki am titiraki iroun te Minita ibukin Botaki ni Mwakuri, Rongorongo, Itoman ao Mwamwananga, ae Honourable Alexander Teabo. Minita. Ko rabwa tia babaire, aio kaekaan ana titiraki te tia tei ae karineaki mai Maiana. Au tabo ni mwakuri ae KNSL e teimatoa ni kakoaua mwakurian ke onobwai nakon ana engine te ferry bwa e aonga ni kona ni manga waakina katabeana. Tia babaire, ko rabwa. Moan buokan am titiraki tia tei ae karineaki. Ko rabwa te Honourable Speaker, ao e rarabwa ana kaeka te Minita ae karineaki. Ao ngkana tao e bon teretere n au rarei au titiraki te Honourable Speaker are n taai aika nako ao iai mwanewean are aia ferry aio e na tobwa te itera nuka inanon aikai te Honourable Speaker. Maiana ao tao Kuria, Aranuka ngkoa ma kanga n aron ae taekinaki n taai aika a tia n nako. Ao ti kakoaua bwa iai aia ferry ae a tia n roko. Ao I taku bwa tao e manga uruaki ngkai. I kan ti butiia te Minita, tera ana kataratara, e na bon waaki te, tera arei, aia kataratara ngkoa ibukin te mwanangan te ferry aio ke e kanga ara te Honourable Speaker. Minita. Ko rabwa tia babaire, e koaua anne te kantaninga are e mena ianona te KNSL n ana ferry aio tia babaire. Are e na riki bwa kanga te ferry ae e na kona n, are butimararean aban nako Kiribati ke, ngke tao a kuri, a mena n te marae n aia katautau, e na roko naba ngkoa ibukin te tia babaire. Ma are ngkanne te bwai ae e riai ni karaoaki iaon aei ngkanne ngke ti a rieinaki irouia kaain te marine are man au tabo ni mwakuri tia babaire. Ao ngkanne kanga tera, kanga iango n ibuobuoki nakon te shipping bwa are kanga e na bon karaoa tia babaire, e na karokoa raoi rabwatan te ferry aei, n aron ana kantaninga, tera, are e taku bwa e na kona ni meet aio tia babaire. Kanga iai rabwatan te kaibuke tia babaire, a tangiraki bwa a na karaoaki raoi tia babaire. Ao anne ti na bane ni mwakuria te KNSL, ao ngkai e a teimatoa ni mwakuria tia babaire, ao kantaninga bwa tao ngkana arona bwa e na waekoa n tia aio tia babaire, ao tao ti na kona n roko i naan ngkai tia babaire, manga bon okira aron tauakinai man te marine tia babaire. Ao bon anne kanga te koaua iaon aei tia babaire. Ma ngkai, are e bon ti bora ngkai ni mwakuri ni marenan Marakei, Abaiang ao nako Maiana tia babaire. Ao ngkanne katia are e na nonori te marine anne, ana survey are e karaoia, ao e kakoaua bwa iai baika e na riai n tawa tabeua, bwai tabeua, e na riai ni meet raoi. Ibukina bwa e nang boni buti n te marawa ngkai e tara ana bwabwaki te kawai tia babaire. E rabwa. Ko a buokan am titiraki tia tei ae karineaki. E rabwa te Honourable Speaker, e rabwa riki te Minita. Ao tao aei bon aki mena ma are e a bon rarei. Are kanoan te ongora n taai aika nako are a kantaninga kaain ara abamwakoro are tao a na nako n noria aia buakonikai i Aranuka ke i Kuria, Abemama. Ao are e teki taningai ibukin te rarei kanga maroroakinana n taai aika nako ngaia are a kantaninga ao a tuai waaki ao I karabwa te Minita ngkai e a tia ni kabwarabwara, tao bwa aio te itera teuana tao ngaira ti na kaunga n ana botaki ni mwakuri te Minita ke. Te koaua bwa e aera arei, e aera te babaire n te moan tai ke. Iai te taan rabakau ao ngaia are a boni kamatebwaia, e koaua e manga roko te rarei tao aia kaibuke aio, ao e manga aki rinanon are kantaningaia te marine. Ao aio itera akanne te Honourable Speaker are ti a boni katuka inanon bain ana botaki ni mwakuri ao ara taeka ni kaunganano, n iraorao nakon te Minita. Ti a katuka bwa e a boni mwakuria, tera kanoan te rarei babaire iai ibukin taai aika a na roko, te Honourable Speaker. Ko rabwa te Honourable Speaker. Minita. E rabwa tia babaire, I karabwa te tia tei ngkai e katikua iroura ara tia babaire, ao koaua a bon ongo au botaki ni mwakuri aikai are te KNSL, au rabwata ae te Marine, ao ara kantaninga bwa e na bane ni kakoroaki naba baike tao bon e kan kainnanoia te Marine. Aio naba te tia babaire ngkai bon are bon iai taan rabakau iaon te maritime tia babaire. Ai are ngkai tiaki naba kona taan advisors, ngkai kona n anganira te advice tia babaire, ti kona n aki kainnanoa te bwai aio, ti na buti ma e koaua ti a tia n nori kanganga aika a tia n reke n taai aika nako, ke? Are kabuanibwaia ara botannaomata n te bwai aei. Ngaia are kanga ti taubaang naba man aron kamwakuran aron tao te rinnakoa te aekaki aei tia babaire, iaon itera aikai tia babaire. Ma ti na teimatoa ni bubuti ara tabo ni mwakuri aei bwa a na karaoa raoi, tara raoi te itera aei, ngkai ti ataia bwa a kainnanoia kaain te itera nunga tia babaire n aron ae tabekaki n te titiraki aei. Ao tao bon abamwakoro akana tabeua akana te itera meang tia babaire. Ao kantaninga bwa a ongo ngkai n te tai aei, ao e na mwakuriaki iai tia babaire n au itera, n au tabo ni mwakuri. I karabwa te tia tei ngkai e katikua aio iroura, ao ti a keiakina aio ibukia kaain ara botannaomata tia babaire. E rabwa. Kam na buoka am titiraki tia tei ae ko karineaki, ao ngaia e rau nanon te tia tei, ti a mwaing nakon are titiraki are imwina. Nambwana 181, aio are e na moa iroun te tia tei ae karineaki temanna mai Nonouti, Honourable Dennis Waysang. Tia tei. Ko rabwa te Speaker ae ko karineaki. Ao aio ngkanne taekan au titiraki are nambwana 181. Bon bwanaan Nonouti ni kakaitau nakon te LDS n ana buoka te desalination machine are e a tia n roko inanon baia inanon te ririki ae 6 maan. Ma te kanganga bwa ngke e roko ao e aki toa bwaina. Ao e a bon tiku naba n aki mwakuri n uaa te bong aio. E kona n ibuobuoki te Minita are tabena i aan norakin te kanganga aio, ibuobuoki ma ana taan rabakau iaona? Ko rabwa. E na kaekaaki am titiraki iroun te Beretitenti, His Excellency Taneti Maamau. Beretitenti. E rabwa buoka, e rabwa ana titiraki te tia tei ae karineaki. Ao ai ngkanne kaekaana. Te Speaker ae ko rine, I kaitaua te tia tei temanna mai Nonouti n ana titiraki. Ao aio kaekaana. E tauraoi au aobiti ni baronga mwanangaia taan rabakau ibukin tuan te mitiin ma rabwata ao botaki ni mwakuri ake a irekereke. Ao ko rabwa. Moan buokan am titiraki tia tei ae ko karineaki. Ko rabwa te Speaker ae ko karineaki, ao I kaitaua riki te Beretitenti n ana kaeka ae nang tangiraoi. Ti a bon tia ni biriakina aron te bwai aio, ngkana ti katea teutana imwain buokan te titiraki. Ti a tia ni biriakinna, e nang maan au tai ni biriakinna, ma te kanganga I noria bwa ti tabo bwa akea ae kona ni mwanena mwanangan te tia nako n rari, survey ke ni karaoia ikekei. Au titiraki ngkanne, n au buokan te titiraki, N na ti butiia te Beretitenti ngkana e kona ni moantaai kamwananga ana tia rabakau temanna ae kanga tao tia rabakau iaon te bwai aei bwa e aonga n ata ana parts, taian parts ake a missing n te mitiin aio. Bwa e aonga ni moantaai ni maiu ao e nang kananokawaki bwa are kanga ara abamwakoro a bon rangi n tangira te ran ae 100 water. Tao 70% te ran are iaon abamwakoro. Ko rabwa. Beretitenti. Ao koaua te kanga te, e rabwa buokan titiraki, a bon te kakaewe nakon tautaeka ngkai karekeaia engineer ake a bon rangi ni bati iaon taian bwa are a kuri ni kakaokoro taian desalination machines aikai. Ke ma anne, kanga te challenge teuana ke te kakaewe nako teuana ma ti na ibuobuoki nakoia. Iai te kantaninga bwa ti na butiia te tautaeka n Australia karekeaia te kanga taian engineer, ti na mwakuri ma te tabo ni mwakuri are tabena bwa e na kataia ni kakaai riki buokan karekeaia riki engineer aika a na kona ni, bon iai ngkai ara engineer ma are n aron are I taku a kakaokoro mitiin, ti a nori ngkai a kuri ni kakaokoro ma e aonga n waekoa buokan naba te kainnanon te abamwakoro ae Nonouti ma katukua i nanoni bain tautaeka te tia tei, ti a kakaea angan buokan am kainnano aei, I a manga bon reitaki ma te Minita are tabena ni kakaea kabirimwaakan te ibuobuoki iaon aio. Ko rabwa. Moan kauoua buokan am titiraki tia tei. Ko rabwa te Speaker ae ko karineaki, ao I a boni katikua i nanon bain tautaeka, I a bon aio au tautaeka are I a tia n onimakinna. Ao e a rarei. Te katuka ni baira bwa tera ake e kataia ni moantaai ni kakaea ngaia tao teuare ke tao te tia rabakau are kanga e beba i aon te mitin aio. E aonga n riki naba buokara ana mwakoro ae i aon ana auti ae arana abamwakoro ae a rangi ni kaubwai te abamwakoro aio ma ti kabwakana ti teran, ke? Ngaia are I a bubuti ngkana e bon reke buokan aio iroum te Beretitenti ma am taani mwakuri ao e na rangi ni kaubwai riki ara abamwakoro ae abamwakoro. Ko rabwa. Beretitenti. E rabwa te buokan titiraki, akea te kanganga n aron are I taku e a tiku bwa kanoan te mwakuri. Ti na kataia naba ni kibara te kanganga ngkai te ran bon anne te basic need. E rang kakawaki te ran ibukin moain te botannaomata. Ao I a bon tia n roko naba i aon am mwakoro, 20 tabun ke 30 tabun te ririki n nako. Ngaia e bon tiku naba n aron anne, ngaia tao bon anne aia kanganga n te mwakoro arei, te tarika ae aki reke arona. Ke ma e rabwa ngkai e a reke buokaia te mitin, ti na kakaea angan katawean buokaia bwa e aonga n reke nimaia te ran ae e tikiraoi. E rabwa. Kabanean buokan am titiraki te tia tei. Ai bon bwa raoiroi ni kakaitau ao ni kakarabwarabwa ao bon ongora kaain au abamwakoro are Nonouti ao riki kaain abamwakoro. Karabwako te Beretitenti ao manga katikiraoiko naba n am beku ibukin Kiribati. Ko rabwa. E tao e bon aki tangira kaekaakina anne te tia tei. Ao ngkai I tara te tai ao ti tabo ma e nang bon itera ma I aki tangiria ni kan arei, ni kan karaoa te wene aio, ma ti a kamotirawa te auti ngkai ni karaoa manga te uoua n te bwakantaai. Ao e a motirawa moa te auti.